Tabloe moto Pajero Sport, kok mangat model terbaru by the way, Teungku. Ék lam moto nyan, iplueng di bak jalan itam, syung, 120 tlung, hana goyang, taduek dalam su musik. Dung, dung, dung. Hana ureueng nyang meuradeb lam moto, Teungku. Pakon? Karena iplueng mangat, ureueng teunang. Tapi pajan baru meuradeb? Watèe rhot lam lhok. Geurubung, lah! Ban saboh moto, supir-supir, la ilaha illallah. Ya kan? Nyan hikmah. Maka Allah Taala supaya tanyoe ngak teuingat keu Allah, geupeugöt lé sigoe-goe gempa. Geupeugöt gempa, hayut. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ban sakét brat lom teuingat. Droeneuh ureueng inong le tuwoe keu Allah, geupeugöt lé Allah sakét nyang luar biasa, nyang hantom kamoe rasa lé kamoe agam. Peue peunyakét? Melahirkan. Na ureueng agam nyang pernah melahirkan? Hana. Karena sakét nyan that, karena tanyoe le dosa, di saat sakét nyan teuingat keu Allah. Allah. Teuma na cit ureueng trok bak dumnan sakét hana teuingat keu Allah. Paleng kureueng teuingat keu mak. Mak, aduh mak. Untông na geutôi lé mak, watèe lagèe nyoe teuingat keu geukèe. Malam nyoe geutanyoe tutup poin langsung kepada inti permasalahan, masalah tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Karena Nabi nyoe sangat mulia. Di saat sidroe ureueng mulia, apapun yang menyangkut dengan orang tersebut dimuliakan oleh Allah. Neupatéh, Pak? Meunyoe geutanyoe ka mulia, mandum geupeumulia nyang meusangkot bak geutanyoe. Contoh, nyoe tupi nyang ata kamoe sôk-sôk nyoe bak ulèe, nyoe kon peuleumah tupi nyoe, nyoe ata seudeukah gob nyoe. Jadi sidroe ureueng lôn jak bak khauri baroesa di Langsa, ijak aju jak meureumpok ngon lôn, Teungku jeuet foto sigoe, Teungku lôn ureueng meukat tupi, Teungku neusôk lé tupi nyoe, ipulop tupi nyoe bak ulèe lôn. Cak, meusi hareuga tupi lakèe meu'ah, hareuga tupi nyang na bak ulèe tanyoe nyoe padum, Teungku? 350 ribèe saboh kan? 50 ribèe. 50 ribèe tabloe tupi nyoe tasôk lé tanyoe. Karena tanyoe hana mulia, tupi tanyoe hana mulia. Tapi di saat tupi nyoe nyang sôk soe tukang sôk tupi, tupi nyan yum 30 ribèe, tupi haji biasa lakèe meu'ah, 35 ribèe, tapi nyang sôk nyoe tu di blang-blang dih lakèe meu'ah. Karena beliau sudah dimuliakan, mulia tupi tu. Maka meunyoe teukeudi geuduek tu sab, geuduek tu sab, geusôk tupi geupeuduek ikeue, nyan payah tawét 2 meter ikeue tupi abu tu. Ya kan? Pakon ya teuh keu tupi nyan? Pakon ya teuh keu tupi nyan? Mulia tupi nyan. Pakon? Nyang sôk ureueng mulia. Tapi di saat tupi nyan tanyoe sôk hana mulia, bak keudè taduek, bak ulèe khôp. Puk bak ulèe cok tupi-tupi, cingke. U luwa geulawa. Betul. Ya kan? Silop Swallow. Lôn tanyong bak gampông droeneuh padum yub silop Swallow? 100 ribèe. Oh, 10. Lôn pike 100, meunyoe 100, ilôn ukeue hana kujak dakwah lé, kuhaba silop keunoe. Saboh Chevrolet tabah, idang aku dah, idap tepas bae nyan. Tacok ideh 12 ribèe mantong, 10 ribèe tacok ideh, tabah keunoe ka 100 ribèe. Cit deungoe. Silop Swallow yum 10 ribèe. Soe tukang sôk Swallow nyan? Tapi di saat silop nyoe nyang sôk tu blang beuladi, nyang sôk silop nyoe Abu Kuta Krueng, nyang sôk silop nyoe Abu Paloh Gadeng. Karena ureueng nyan ka tapeumulia, trok bak silop mulia. Maka di saat geujak bak rumoh tanyoe sab geusôk silop. Nyan karena ureueng likot itijik silop. Ima silop nyoe u dalam ipeuduek. Pakon mulia silop nyan? Nyang sôk mulia. Tapi di saat silop Swallow nyan tanyoe sôk, hana pre gadôh i meuseujid. Malah tatuléh bak silop Swallow nyan, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri." Lheueh tasôk, lheueh gadôh. Ya kan? Meunyoe meunan, apapun yang menyangkut dengan orang yang mulia, mulia barang nyan. Nabi Muhammad mulia, namanya mulia, tubuhnya mulia, Apapun yang melekat pada tubuhnya, Allah muliakan. Trok bak silop mulia. Sebab nyoe teungoh cerita silop tadi. Bak saboh watée Nabi Musa, Musa nyoe jeuet peugah haba langsong ngon Allah. Dalil kalam nyang sering tabaca, "Wa kallamallahu Musa taklima." Allah geupeugah haba ngon Nabi Musa, walaupun Nabi Musa tidak pernah melihat Allah, hanya mendengar suaranya. Bak saboh watée Nabi Musa neujak bak Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Di saat Nabi Musa geuneuk tamong lam masjid, geubeuet gaki bahasa geutanyoe, siap geuneuk tamong lam masjid. Sedangkan di kaki Nabi Musa na silop. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa!" "Na lôn, ya Allah." "Buka sendalmu, suet silop, bék peutamong silop lam masjid. Leubeh mulia masjid ngon silop gata." Maka uroe nyoe hana ureuëng peutamong silop lam masjid. Tingkat bak reunyeun nyoe hai patéh lé ureuëng tatuléh, "Jangan naikkan sendal sepatu batas suci," hinan bak reunyeun nyan, artinya ipeuduk. Tapi hana ureuëng ilhab trok bak ayat silop geupeulop lam masjid. Keucuali na masjid nyang ka lheueh lôn kalon, dua boh masjid nyang ipeulop silop u dalam, si sipatu ipeulop. Toh masjid, Masjidil Haram dan Masjid Nabawi di Madinah. Ipeutamong silop u dalam. Tapi kon ipeutamong isok, Teungku. Geupasoe lam plastik, geupeulop silop u dalam, geupeuduek i sampéng, bék gadôh silop. Sebab hideh Teungku kon gadôh silop rupanya. Watée geutamong lé ureuëng rak pintoe nyoe, geuteubiet rak pintoe jih. Geutamong rak geudong alu, ban geuteubiet, ho rak blang blah deh. Nyan dub luwah masjid. Geutamong rak noe, geuteubiet rak deh, meugeuseutôt silop, geupeugah teuk ka icue silop lôn. Tatanyong soe cue. Icue lé awak Arab. Hana mungken awak Arab tapak aki ubé raya, tanyoe ubé ôk, pai neusok bak jaroe. Taneuk cue sabe keudroe-droe, mandum ureuëng geujak haji geuba silop. Hana cue, Teungku. Lôn kalon, na pernah lôn kalon bak babah pintoe siblah rak deh rak Masjidil Haram, iro silop, Teungku, kuman, karab sikhan Chevrolet silop. Inan iro ju. Ipeusapat hideh nyang ka tinggai-tinggai, bum, iro keunan. Hinan peusapat keudroe, taeu teuk meunyoe meuteumé. Jadi silop lam Masjidil Haram, Teungku, watée tatamong Masjidil Haram, ibi plastik. Tapasoe silop lam plastik karena silop nyang taba keudeh cit silop gleh, Teungku. Hideh hana lagée geutanyoe, ék leumo, ék macam-macam di bak jalan hana. Silop gleh. Tapasoe lam plastik, peutamong u dalam. Dan peulisi-peulisi nyang jaga Ka'bah, ipakek sipatu, Teungku, ipakek sipatu. Tapi sipatu gleh, kon lagée sipatu tanyoe. Jadi, ubena masjid nyang laén, Teungku, hana peutamong silop, leubeh mulia masjid daripada silop. Nabi Musa geuyue sut silop lé Allah, "Buka sendalmu," meubru geusut silop Nabi Musa. Itu Nabi Musa. Beda that ngon Nabi geutanyoe nyang taperingati malam nyoe. Nabi Musa nyan Nabi tanyoe cit, Teungku, tapi salah, nanti tantang Nabi Musa Nabi gob kon. Tapi gobnyan na umat droe geuh, tanyoe umat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj, ngon silop geuék u langét. Ngon silop. Langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong. Padahai bak langét-langét nyan mandum, Teungku, makhluk-makhluk Allah nyang mulia. Na Nabi Adam, na Nabi Idris, na nabi-nabi laén. Sehingga trohlah bak langét nyang keutujoh. Nan teupat langét keutujoh? I ateueh langét keunam. Watée trok bak langét nyang keutujoh, di langit yang ketujuh itu ada aras. Bak aras nyan teumpat meusapat ubena malaikat-malaikat nyang mulia. Di sana dinamakan malaikat-malaikat muqarrabun. Malaikat nyang toe ngon Allah. Tidak ada makhluk lain yang berbuat maksiat. Hana ureuëng maksiat inan, mandum malaikat mulia-mulia. Di saat trok bak watée bak aras nyan, Nabi geutanyoe geuteupeue aras adalah tempat yang paling mulia di langit. Maka watée trok bak aras, Nabi geutanyoe, Teungku, muphom. Hana payah yue suet, geusuet keudroe geusilop. Teungoh geusuet-suet silop, Allah neukheun bak Nabi tanyoe, Nabi Muhammad, "Muhammad!" "Ada apa, ya Allah?" "Jangan buka sendalmu." Bék suet silop. Beda deungon bak Nabi Musa. Nabi Musa suet silop. Tapi Nabi Muhammad bék suet silop Muhammad. Karena aras itu berada di bawah telapak kakimu. Lebih mulia sendal yang ada di kakimu ketimbang aras. Laulaka, laulaka lama khalaqtu asya. Jikalau bukan karena engkau, ya Muhammad, tidak akan pernah kuciptakan aras, kursi, lauh dan kalam. Apapun tidak akan ada di, hana sapeue makhluk hana kupeugét. Meunyoe meunan Muhammad, suet, sôk silop nyan. Nabi Muhammad geusôk silop, geuék geudong ateueh aras. Begitu mulia silop Nabi Muhammad. Pakon mulia? Karena Nabi tanyoe mulia, trok bak silop mulia. Na tom neueu silop Nabi Muhammad? Hana. Nyang na HP buka Google, tuléh, "Tolong kirim sendal Nabi Muhammad." Hana kuteumeung tuléh, Teungku, singoh neukalon. Atau meunyoe hawa neuneuk kalon, ci neueu bak tupi-tupi haji, lakée meuáh, nyang sôk tupi putéh. Kan na ipeugét gamba ateueh ulée sa meunoe lagée gamba pondasi, peue kheun, lagée gamba pintoe geureubang masjid meunoe kan na. Meunoe gamba sab, tincu, bacut. Nyan gamba silop Nabi Muhammad. Pakon ipeuduek ateueh ulée? Karena ulée nyan ra'sun bahasa Arab. Aras bahasa tanyoe, tempat yang tinggi pada manusia. Nyang manyang bak geutanyoe ulée, kan? Ulée nyang paling manyang. Mak geutanyong lé ureuëng Geudong Alu, kon na ulée laén nyang miyueb tu. Oh, bék keunan ilée. Hai maksud lôn ulée teuôt nyang meunan kan? Ha. Tapi ulée nyang manyang bak geutanyoe adalah ulée nyang nyoe. Maka geucok teuk gamba silop nyan geupeuduek ateueh ulée. Ya, meunan. Jadi begitu kemuliaan Nabi Muhammad trok bak silop Nabi mulia. Maka toh lom mulia, trok bak darah Nabi mulia, darah Nabi. Jadi Nabi Muhammad na beukam. Beukam ku maka bak tanyoe na nyang sunat-sunat beukam, tabeukam watée-watée. Supaya keupeue ureuëng geubeukam nyoe bék keunong darah tinggi. Ya kan? Beukam bak ulée nan toh beukam. Neujak neutanyong bak ureuëng beukam. Karena nyang model peuteubiet darah nyan, darah kuto. Rupanya bak saboh watée Nabi neubeukam, watée lheueh neubeukam neucok darah nyan, darah meunyoe bahasa tanyoe darah kuto, neucok darah Nabi nyan neupasoe lam plôk bahasa tanyoe. Lah lam plôk, lam kaca lah. Geuhôi lah sidroe sahabat, "Wahai sahabat, keunoe jak, tatulông cok darah nyoe, tatulông keubah darah nyoe, tatulông som bahasa tanyoe bék na ureuëng kalon." Bék na ureuëng kalon, geuyue jak som lé Nabi. Rupanya sahabat nyan geugeucok darah Nabi nyoe teungku meugeupuplueng-puplueng teuk. Geuba lé keunoe tinggai geuh nyoe ék na ureuëng kalon, pat kusom bak hana ureuëng kalon. Rupanya ka hék geuba plueng-bla-plueng, geutakot na ureuëng kalon. Meutingat geuteuk. Soe mantong pernah geupeugah lé Nabi, "Darahnya bercampur dengan darahku, dia akan haram daripada api neraka." Tingat geuh, meunyoe darah Nabi ngon darah lôn meujampu, hareuem tuboh lôn daripada api neraka. Geucok darah blang geujieb. Nyan bék ni atéh droe nan teuh. Sebab kon darah Nabi. Itanyoe na cara laén meunyoe hawa nyang kiban cit beuhabéh darah, enteuk neujak rumoh sakét, dia ipasoe darah laén, na infus darah peue kan? Ha. Rupanya geujieb ju darah Nabi. Watée lheueh geujieb darah ka keuh geugisa lom bak Nabi, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neusom ka, ya Rasulullah? Kiban bak teumpat aman?" "Aman that-that, ya Rasulullah." "Na ureuëng kalon?" "Meusidroe tan soe kalon." "Pat neusom?" "Lam pruet lôn, ya Rasulullah." Jadi kiban neupeugah, "Hom ka lôn jieb laju, ya Rasulullah." Neupeugah soe mantong nyang jieb darah droe, soe darah droe meunyoe meujampu ngon darah ureuëng nyan, ureuëng nyan hareuem nuraka, ka keuh lôn jieb. Maka geujaweueb lé Nabi, "Meunyoe meunan mulai saát nyoe, detik nyoe, droeneuh geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka." Coba lihat, darah-darah mulia, silop mulia, bajée Nabi mulia, jubah Nabi mulia. Maka trok bak hari kelahiran Nabi juga Allah muliakan. Lam donya nyoe uroe nyang paleng gét peue uroe tu? Uroe nyang paleng mulia, itulah hari kelahiran Nabi. Keu soe? Keu geutanyoe umat Nabi. Uroe nyang paleng gét, uroe lahé Nabi. Geutanyong lé ureuëng, "Teungku, ngon Lailatul Qadar soe gét?" Leubeh gét lahé Nabi. Pakon? Andai kata hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Maka mengiringi uroe-uroe nyang gét ci neukalon. Nyang pertama, uroe nyang paleng gét, uroe lahé Nabi. Nyang keudua, uroe nyang paleng gét lam donya nyoe Lailatul Qadar. Alheuh nyan nyang paleng gét Nisfu Sya'ban. Alheuh nyan na malam-malam Bara'ah. Alheuh nyan peue malam nyang paleng gét lom, teumasok mengiringi malam nyang paleng gét, malam Jumat. Nyan keu geutanyoe umat Muhammad, tapi untuk pribadi Nabi geutanyoe, nyang paleng gét uroe lam donya nyoe adalah hari Isra dan Mi'raj. Pakon mulia Isra bak Mi'raj bak keu Nabi? Karena Nabi neukalon Allah ngon mata ulée, neukalon langsung. Maka hari melihat Allah itu, itulah hari yang paling mulia. Ka jeulaih lé masalah, ya? Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, pakon tapeugét maulud? Ci neukalon keulebihan ureuëng peugét maulud. Nyoe tapeugét maulud nyoe untuk keupeue tapeugét maulud? Yang pertama, rasa syukur geutanyoe kepada Allah karena Allah ka neupeulahé Nabi Muhammad keu geuta. Bak saboh watée, Nabi tanyoe neujak u Madinah. Di saát watée trok u Madinah, Teungku, neukalon Yahudi-Yahudi nyang na di nanggroe Madinah watée nyan berpuasa. Nabi neutanyong bak Yahudi, "Hai Yahudi, keupeue ka puasa?" Nyan Yahudi jameun puasa. Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Kamoe meupuasa uroe nyoe karena uroe nyoe uroe Asyura." Nan teupeue Asyura? Bahasa Arab wahidun sa, hana teuingat, ya? Wahidun sa, wahid nyoe satu. Keunoe. Wahidun satu, isnani dua, salasa tiga, arba empat, khamsah limong, sittah enam, sab'ah tujuh, samaniyatun delapan, tis'atun sembilan, asyaratun 10. Jadi, Asyura uroe ke-10 daripada buleuen Muharram dinamakan Asyura. Jadi, ureuëng Yahudi puasa bak 10 Muharram. Nabi neutanyong, "Pakon ka puasa teuma bak 10 Muharram?" Ijaweueb lé Yahudi, "Hari ini hari tenggelamnya Fir'aun." Uroe lham Fir'aun. Rupanya Fir'aun, Teungku, lham. Pakon lham Fir'aun? Ipeulét Nabi Musa. Jadi Nabi Musa nyoe pakon ipeulét Nabi Musa? Nabi Musa ipeulara lé Fir'aun meulayi manyak, dudoe geudakwah keu Fir'aun, kok sakét até Fir'aun. Beungéh. Rupanya Fir'aun beungéh keu awak dakwah. Nyan ilôn hana lôn peugah droeneuh nyang beungéh keu dakwah Fir'aun, bék salah. Hanya muphom-muphom keudroe lah. Kan? Nabi Musa, Teungku, watée ubeuet geupeuhanyot, nyoe taceurita, nyoe panyang ceurita, geupeuhanyot lé mak geuh, geupeupasoe lam tong, geupeuhanyot lam krueng. Rupanya geupeuseulamat daripada Fir'aun. Watée hanyot ukeue istana Fir'aun. Peurumoh Fir'aun Asiah. Icok dudoe watée lheueh cok, panyang ceurita, sampai cok lam tong nyan, cok bang kalon, lagak that-that Nabi Musa, Teungku. Fir'aun ka pernah meulumpoe, Teungku, bahwa akan lahé sidroe aneuëk miet nyang akan peuhanco keurajeuen jih. Ban ieu aneuëk agam, Teungku, ihôi ju algojo, algojo bangsa tanyoe ko takue. Geuseuôt lé peurumoh Fir'aun Asiah. Neukheun lé Asiah, "Keupeue nyak koh takue, ci neueu kôb lagak aneuëk nyoe. Tari that-that aneuëk nyoe. Kon jih singoh nyang akan peuhanco keurajeuen lôn," kheun Fir'aun. "Nyoe kheueh aneuëk nyang ka lôn lumpoe-lumpoe." Geuseuôt lé Asiah meunyoe basa tanyoe, "Hai, ilawan droeneuh meunyoe gob peulara, meunyoe tapeulara tanyoe peue pasai ilawan tanyoe?" Cit tapeulara lé tanyoe, keubeutulan Fir'aun hana aneuëk. Watée ikalon teuh Nabi Musa lagak that-that, teuingat Fir'aun, nyoe cit meunyoe tanyoe peulara, pane ilawan. Cok peulara lah, watée peulara Nabi Musa tu, rupanya Fir'aun lakée meu'ah, Teungku. Fir'aun na janggot, panyang janggot Fir'aun. Panyang dan janggot jih, Teungku, lagée teumbaga, cukup lagak janggot jih. Lembut bagaikan sutra. Isugot, iboh minyeuk, lagak janggot Fir'aun. Fir'aun teuh na janggot lagak, itanyoe keureupah lah. Dia tapajoh kuah leumak, hinoe meugantueng tu. Hai kon salah lé ureuëng meujanggot, bék salah nyoe, kalau salah lom muphom tu. Rupanya lagak that janggot Fir'aun. Nabi Musa, nyan Fir'aun, Teungku, watée peulara Nabi Musa, meusi uroe nyoe na istilah basa tanyoe peue kheun, na keugiatan lah keuneuk beurangkat. Asai keuneuk beurangkat nyan, hana ibeurangkat ilée Fir'aun sigohlom ikalon ateueh hi Nabi Musa. Jadi biasa tanyoe watée keuneuk jak, jak kalon lé sab, kalon lé geutanyoe kan, cok aneuk miet com lé sigoe. Nyan dudoe dadah, bapak pergi dulu. Rupanya Fir'aun lagée nyan, Teungku. Jak kalon lé ateueh Nabi Musa. Rupanya bak saboh uroe teungoh kalon-kalon nyan, janggot Fir'aun meulayang-layang meunoe lam ayôn. Nabi Musa lam ayôn, krum geuteugom bak janggot, grudum geurintak. Watée geurintak janggot, sakét that-that. Dan sakét yang dirasakan belum pernah sakét lagée nyan, lam utak, lam jantong, lam ujong aneuk gaki sakét. Dan Fir'aun tidak pernah sakét. Seuumu udeb Fir'aun hantom sakét. Nyang keujeuet Fir'aun mengaku diri sebagai Tuhan karena hana sakét. Maka bahaya tanyoe nyang hana-hana sakét. Maka Allah geupeugah peunyakét bak tanyoe supaya teuingat keu Allah. Maka sidroe ureuëng watée ka sakét, cit ka teuingat keu Allah. Puam, Allah. Neu contoh beuh. Tabloe moto Pajero Sport, kok mangat model terbaru by the way tu. Lam moto nyoe, iplueng tu bak jalan itam, syung, 120 tlung, hana goyang, taduek dalam su musik. Dung, dung, dung. Hana ureuëng nyang meurateb lam moto Teungku, pakon? Karena iplueng mangat, ureuëng teunang, tapi pajan baru meurateb, watée rhot lam lhok. Geurubung, lah! Ban saboh moto, supir-supir, la ilaha illallah. Ya kan? Nyan hikmah. Maka Allah Taala supaya tanyoe ngak teuingat keu Allah, geupeugét lé sigoe-goe gempa. Geupeugét gempa, hayeu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ban sakét brat lom teuingat. Droeneuh ureuëng inong le tuwoe keu Allah, geupeugét lé Allah sakét nyang luar biasa, nyang hantom kamoe rasa lé kamoe agam. Peue peunyakét? Melahirkan. Na ureuëng agam nyang pernah melahirkan? Hana. Karena sakét nyan that, karena tanyoe le dosa, di saat sakét nyan teuingat keu Allah. Allah. Teuma na cit ureuëng trok bak dumnan sakét hana teuingat keu Allah. Paleng kureueng teuingat keu mak. Mak, aduh mak. Untông na geutôi lé mak, watée lagée nyoe teuingat keu geukée. Rupanya nyoe hikmah. Nyoe han tajeuet peugah haba lé lawét nyoe. Nyoe teupo HP lé keue. Nyoe rekam-rekam nyoe untuk pribadi mantong. Bèk bak YouTube, bak Facebook bèk. Hai, um, beuke, bak ipeugah kèe keu TikTok sakét até. Nanti kai peugah lam ya Allah. Mangat bak teukuwoi ku beudang. Keu TikTok. Aduh, peugah lé haba lawét nyoe. TikTok. Ka? Mangat tajak lam gampông, lam klek-klek, dah dakwah bak ureuëng hana siaran HP, na bèk-bèk na HP. Bebas dah peugah apa. Ka? Maka teuingat keu Allah, Allah. Neupinah ka dia tunggu. Tamah neupudek belah meunan. Bukai lé. Saya kasih lôn peugah tanyoe hana geupeuék bak YouTube. Dilarang mempublikasikan. Ma pakon meunan aku? Enteuk meurumpok ngon lôn dah peugah beujeulaih. Ka? Meunyoe meunan cit neukalon. Rupanya Fir'aun sakét that, sakét that. Watée sakét nyan, ihôi lom algojo keulayi. Algojo! Ada apa Fir'aun? Habisi anak ini. Babeh aneuk manyak nyoe. That sakét, itarek janggot. Sakét that. Di saat lagée nyan watée ineuk poh lom Nabi Musa, Asiah juga tampil kembali. Neukheun lé Asiah lom, "Wahai Fir'aun, keupeue neujak poh aneuk miet?" "Itarek janggot lôn sakét that." "Droeneuh ma aneuk miet tarek pih." Itu'oh lé Fir'aun, "Jih aneuk miet, tapi buet meuyah aneuk miet laju." Sakét that, sakét that. Meunoe mantong, ci neueu kareuna jih aneuk miet, ci neutés, neucok ngeue apui. Neucok bara api, ambil bara api satu talam, saboh talam. Hino peue ikheun talam, tabak. Na nyang beulidi lé ikheun na. Udeh pat roh rujih lôn jak dakwah wateuh Tanjong Beulidi, beulidi lé ikheun. Pokok jih meunan. Cok talam saboh neupasoe apui dalam. Ngeue apui, neucok talam saboh teuk neupasoe méuh. Ci neupeuduek ikeue teuh imat. Sehingga rupanya ipatéh ide nyan lé Fir'aun. Icok ngeue apui saboh talam, icok méuh saboh talam, ipeuduek ikeue Nabi Musa. Peulheueh lah Nabi Musa watée nyan mantong ubeuet. Geu-eu laju Nabi Musa ukeue teungku. Watée geu-eu ukeue geubeuet jaroe Nabi Musa. Ih, Nabi Musa pih keudeh lam talam méuh nyan cit geuneuk culok jaroe. Watée geuneuk culok jaroe lam talam méuh, geujak malaikat geutapih, pluk meuculok lam apui. Watée meuculok lam apui teungku geuramah-ramah apui, geumeu'en-meu'en apui keudroe, hana tutong jaroe Nabi Musa. Tahe Fir'aun luar biasa bak hana tutong jaroe. Sehingga lheueh geumeu'en-meu'en apui nyan geucok apui geupeulop lam babah. Watée geupeulop lam babah tutong lidah, kri geuklik Nabi Musa, puh geurudah u luwa teungku. Tutong lidah. Pakon jaroe hana tutong, pakon lidah tutong? Hana tutong jaroe, rupanya kareuna ngon jaroe nyan tarek janggot Fir'aun. Fir'aun ureuëng nyang berbuat maksiat kepada Allah. Rupanya rintak janggot ureuëng nyang peubuet maksiat ibadat. Nyang keujeuet nyang peutimang-peutimang janggot. Taleuek lhée hana rhot, teurawéh lapan, khutubah Jumat hana ulang, mulod, nyan meuhintu bak janggot nyan. Pakon watée geupasoe apui lam babah tutong lidah? Ada riwayat mengatakan bahwa Fir'aun pernah sekali dalam hidupnya, Nabi Musa pernah sigoe lam udeb geuh watée tinggai sajan Fir'aun, geukheun ayah keu Fir'aun. Ayah geukheun. Maka bak kheun ayah nyan mungken nyan keuwab keusalahan tutong lidah. Maka jaroe hana tutong, karena itu berbuat ibadat. Ka, nyang peureulée singkat cerita. Sehingga Nabi Musa watée ka rayeuk geudakwah keu Fir'aun, beungéh that Fir'aun, itiuplah Nabi Musa. Watée tiup Nabi Musa dan pasukan Nabi Musa yang beriman kepada Allah dan Rasul, plueng bak binéh laôt. Plueng nunggu, watée plueng, ho ka trok ujong blang. Ka bak binéh laôt idong-dong hinan. Ka keuh hana meuho plueng lé. Itanyong lé ureuëng nyang seutôt Nabi Musa, "Musa, ho taplueng lom, peue ho taplueng lom, hana ka eu laôt ikeue." "Man ho tajak, lam laôt dalam." Uman Musa, lôn hanjeuet kumeulangue ini itu pulan pulet. Rupanya ka susah, bak watée susah, "In tansurullah yansurukum." Ternyata karena menolong Allah, Allah pun menolong Nabi Musa. Bak jaroe Nabi Musa na tungkat sikrek. Allah neukheun, "Musa, hantamkan tongkatmu ke laut." Neucok tungkat, buam lam ié, buam beukah laôt, teublah jeuet jalan cukup lagak lam ié, lam laôt. Geukheun lé Allah, "Tamong Musa, dan ajak orang-orang yang beriman masuk ke dalam laut." Geukheun lé Nabi Musa, "Soe nyang meuiman keu Allah dan Rasul, tamong lam laôt." Tamong jung ka jeuet jalan cukup lagak. Watée Nabi Musa berada di tengah lautan, Fir'aun dan pasukan pun sampai. Trok Fir'aun ku, ikalon lé Fir'aun jalan lagak that. Ka tahe Fir'aun. Teuingat Fir'aun, kok na jalan lam laôt? Nyoe anggaran thon padum beugöt? Peue dana ADG, peue APBA? Peue dana nyoe, peue bantuan puta nyoe, peue jeuet na jalan, soe kontraktor? Sehingga ka tidong, roh itamong jih-jih pakat pasukan, tamong cit. Nabi Musa berada di sana, lalu Allah memerintahkan, "Wahai Musa, hantamkan tongkatmu kembali ke laut." Neucok tungkat, pam, neupéh lam ié, meusambong laôt keulayi, lhamlah Fir'aun bak teungoh laôt. Watée lham nyan teungku, blub, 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 lé timu, blub, lé lham. Sedang timbul tenggelam, rupanya iteubiet su lam babah Fir'aun. Peue ipeugah lé Fir'aun, "Amantu bi rabbil alamin." Man pakon meunan su teungku, buhuk. Karena posisi Fir'aun di kala itu dia sedang timbul tenggelam. Karena timbul tenggelam, ya buhuklah. Bahasa Indonesia apa dia kheun buhuk? Seutôt keudroe bak Google tu. Ha. Teungoh buhuk, iteubiet su, "Amantu bi rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Rupanya blum ngop jih, plup timu lom. "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhannya Harun. Malaikat maut ka siap keuneuk tarek nyawöng, geukalon ka jimeuiman. Dalam catatan malaikat maut, jih maté hana iman. Tapi kenapa dia beriman? Malaikat maut nyoe basa tanyoe ragu. Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, nyoe ka jimeuiman paki?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Imannya sudah tidak kujawab lagi." Hana kutueng lé iman jih, rintak nyawöng jih, krum geurintak, plung maté lam ié nan junggu. Kurubung-kurubung lam ié nan keumak. Nyan, rupanya ini juga yang membedakan umat Nabi Musa dengan umat Nabi Muhammad. Nan teumpat beda. Umat Nabi Musa, Fir'aun umat Nabi Musa, dia sudah beriman, tapi han geutueng lé Allah. Pakon? Iman ka teulat, karab maté. Tapi umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad selama nyawanya masih berada di ghargharah, di tenggorokan. Bak reukueng meukrok-krok, meuteumeung, Allah, geutueng taubat. Itu yang membedakan. Ya, ni kalau rab keuneuk abéh nyawöng teuh tateumeung taubat, geutueng taubat geutanyoe umat Muhammad, beda ngon umat Nabi Musa. Plueng lham Fir'aun, watée lham ipoh lé bakat rhot bak binéh panté, iteumeung lé ureuëng watée nyan teungku icok iboh balsem. Kon balsem caplang. Formalin, pengawet, diawetkan, dijadikan mumi, icok ikeubah lam museum Mesir. Sampai uroe nyoe mantong meunyoe na rencana keumeuk kalon, siwa becak singoh rak takengon lé. Nyang peureulée peugah, Yahudi karena lham Fir'aun, selamatlah Nabi Musa. Dan umat Nabi Musa Yahudi. Ternyata Yahudi itu karena nabinya Nabi Musa selamat daripada kejaran Fir'aun, maté Fir'aun, maka berterima kasih kepada Tuhan mereka. I berterima kasih, maka mereka melakukan, hana deungoe lé, ya? Puasa, ya, puasa bersyukur karena selamat Nabi Musa. Watée cerita lé Yahudi bak Nabi tanyoe teuntang nyan ipuasa, geujaweueb lé Nabi tanyoe, "Oh, kalau itu alasannya, lebih utama saya," kata Rasul, "lebih utama lôn, lôn puasa, karena Musa juga saudara saya." Maka Nabi juga berpuasa di 10 Muharram. Yahudi berpuasa, tanyoe geuyue puasa sunat tapuasa, supaya bék saban that, maka geupeugét ngat na khilafiyah bacut, maka kita disunatkan tatamah uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Uroe keu-19 daripada bulan Muharram dan uroe Asyura uroe keu-10, tamah dua uroe tanyoe nyan. Maka tanyoe peue alasan? Yahudi bersyukur selamat Nabi jih. Tanyoe pakon tapeugét khanduri mulod, nyan nyang jikeu masalah. Juga bersyukur, pakon bersyukur? Selamat. Soe selamat? Ma teuh selamat. Mak tanyoe selamat. Selamat pane, Teungku? Selamat daripada cengkeraman jahili. Adapun jahiliyah iboh ureueng inong udeb-udeb, Teungku. Andai kata hana lahé Nabi Muhammad, ék na ureueng inong? Hana, meunyoe hana ureueng inong, tanyoe agam pat tateubiet lam tiang listrik. Maka wajar that geutanyoe bersyukur kepada Allah. Maka ateueh nama syukur geutanyoe ureueng Aceh, cit tapeugét khanduri, bukan hanya maulid. Ateueh nama syukur mandum tapeugét khanduri. Ci neu ureueng Aceh, tanyoe na tapeugét khanduri blang peue hana? Bék lé na blang dak na? Na, na tapeugét khanduri blang. Keupeue tapeugét khanduri blang? Bersyukur kepada Allah karena blang nyan teumpat tamita raseuki, maka peugét khanduri blang. Nyang hanjeuet khanduri keu blang. Na beda. Meunyoe khanduri keu blang, lheueh tacok khanduri tapeuduek lam blang, hana soe pajoh, nyan nyang hanjeuet. Maka geutanyoe ureueng jak u laôt geupeugét khanduri laôt. Nyang hanjeuet lagée tanyoe khanduri keu laôt. Tacok leumo saboh, tapeuék lam bot, tatulak u laôt. Hôi neujak, putai neupajoh leumo. Ipeusan kopi paste, hana ideh, hana cit i masen. Meunyoe meunan ureueng geujak u laôt geupeugét khanduri laôt ateueh nama syukur karena Allah geubri nikmat, tacok eungkot sabe lam laôt. Ureueng jak u blang geupeugét khanduri blang karena bersyukur tanyoe tamita raseuki lam blang. Ureueng bloe keudè barô, Teungku, geupeugét geukhanduri bacut cit karena ka ék geubloe keudè. Ureueng hana rumoh cukôp treb, hana rumoh dudoe, ék geubloe rumoh barô, ék geupeugét rumoh barô, geupeugét khanduri bersyukur karena ék geupeugét rumoh barô. Ureueng hana aneuk geumeukawen ka 15 thon, rupanya na aneuk dudoe, meunan na aneuk lahé aneuk miet geupeugét khanduri rumoh, bersyukur karena aneuk miet geubri lé Allah. Nyang hana dara barô, teuh na dara barô, Teungku, ka khanduri cit teuh. Sie leumo meudua boh, preh dara barô, padahai dara barô nyan cit bangai utoe yo-yo. Inggi-inggi 24 na. Ham ka doa peugah. Hai doa manoe junub, Allahumma laka sumtu. Leumo dua boh ni. Nyan kamoe nyang hana dara barô. I dara barô pih lagée nyan, karena na linto barô, Teungku, bersyukur cit. Ka geubri linto barô, barokon ka hék tapreh. Harab maté pajak-pajak, maté BL-BL. Trok linto rumoh, khanduri cit tanyoe preh linto barô, geusie leumo-leumo lé bapak. Padahai linto nyan pih teumon nyan cit agen tabu-tabu droe. Simalam tateumon éh ngon jih, dua malam tateumon éh, lé nyang dudoe ka linto-linto ka icok lé Kapolsek. Ahli nyang keumbak Kapolsek nyan mantong hina keubah ku di u Jakarta, u Nusa Kambangan iba. 50 kilo tabu-tabu. Engkong-engkong imum icok malam nyan. That meuramah. Roh iplueng meulasah, engkong imum pih meulasah deungon geumeuratéb. Cok engkong imum. Iba keudeh li proses ka hai periksa geuseuôt engkong imum, "Saya imam, Pak." Agak papku. Teumeunak engkong imum, ih, meukuba-kuba ya bah, cit gara-gara linto asèe. Oke, dam di meukanto Kapolsek aneuk dupa. Bukai lé. Meunyoe meunan arti nama bersyukur kepada Allah. Ya, maka bersyukur kepada Allah karena na Nabi Muhammad, maka tapeugét khanduri maulud. Tapi yang luar biasa, maka karena geutanyoe cinta kepada Nabi, neukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Siapa yang cinta kepadaku, dia besertaku dalam syurga. Kalau kita berbicara tentang cinta, asai ka na meujeugét keu cinta, cinta selalu membutuhkan pengorbanan. Sidroe aneuk miet muda Teungku meuturi bak WA, meuturi bak FB ngon sidroe aneuk inong. Rupanya inbox-inbox tiep malam sa bak simalam, nyan dudoe di inbox-inbox hana balah-balah lé. Dudoe bak hai pike lé Teungku, inbox terakhir ipeugah, "Dek, kenapa nggak pernah balas?" Ijaweueb lé si inong nyan, "Nggak ada paket, Bang." "Oh, abang kirimin paket ya?" "Iyalah." "Yang berapa biasa?" "Yang 17 GB." Kirim dah nyoe. "Kirimin dong." Nyang kan sira tadong, sira taih dah kirim. Kirim dah nyoe kan. Ha, ni asai ka cinta membutuhkan pengorbanan. Maka ikheun lé ureueng nyang kheun meunoe ikheun. Seunang até tarasa. Tarik sini. Nyang ka abéh, ha? Hana lé nyang na peunupreh lé, nyang keu nyan beuka. Tanyoe bandum saudara, tasambot uroe lahé. Pang ulée nyang mulia di dalam buleuen Maulud, tasambot deungon rela berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa. Berkorban, berkorban saudara, harta benda dan tenaga. Beuna tapeumulia uroe lahé Saidina deungon peunoh geumbira. Nyan kheueh sibagai tanda umat nyang na seutia teuhadab Nabi kita. Meunyoe nyang na lagée nyan, Nabi beusabda, Nabi seureuta ureuëng nyan dalam syuruga, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Tapi jangan ke mana-mana, saksikan setelah pesan-pesan berikut ini. Sapeue nyang tapeugah inoe? Ka. Kalau begitu, cinta membutuhkan, meunyoe meunan cinta nyang tabahas malam nyoe, cinta geutanyoe kepada Rasulullah. Kalau sudah cinta, Teungku, yang luar biasa, cinta nyan bék peugah-peugah mantong, tapi buktikan. Ka nyan kan? Ada aneuk inong nyan tuléh. Jangan asal ucap cinta aja, coba buktikan. Bagaimana buktikan, Dek? Bawa aku ke KUA. Uma di lakée ma di, meunyoe KUA han sanggob lé, nyang sanggob cit bak ureuëng cruh bada lé jeuet. Selamat tinggal, plak, blokir menantimu. Tapi meunyoe ka cinta, ci buktikan. Cinta tabeudôh tajak bak ureuëng nyan. Nyan cinta. Maka lagée Pak Geuchik peugah, "Meunoe cinta that keu Teungku Wahid." Udeb bak lôn jak. Teungku Imum bak lôn jak. Sampai geueu lôn lam lampôh pu kupeugét. Rupanya lôn peutani. Nyan patéh nyang bak Teungku Imum. Ya, barangkapeue bak kayée na bak rumoh lôn. Neu lôn kan pendakwah tapi dua P nyoe. Teungku pendakwah dan petani. Ka? Nyoe pula-pula bungong, awai lôn pula bungong uroe nyoe. Lôn galom terkenal janda bolong, janda-janda laén ka na bak lôn. Ho kai lé peubuet ka keu bungong teuma. Ka? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, cinta geutanyoe kepada Nabi. Rupanya Teungku, dalam sebuah hadis Nabi neukheun, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Man zarani, soe mantong, meunyoe bahasa geutanyoe Aceh, zarani, jak saweue lôn, menziarahiku, ba'da mauti, setelah wafatku, kata Nabi, faka'annama zarani fi hayati, maka seolah-olah dia telah pernah menziarahiku semasa hidupku. Jadi, walaupun Nabi ka hana lé, saban lagée tajak Nabi mantong udeb. Wa man zarani ba'da mauti, soe mantong nyang jak saweue lôn tai lheueh maté lôn, faqad lahu wajabat syafaati, maka sungguh wajéb syafaatku kepadanya. Nabi geupeuwajéb droe geuh geubi syafaat pertolongan keu geutanyoe bak uroe kiamat, bila geutanyoe tajak na tajak saweue na, maka berangkatlah. Beudôh syedara meutuwah jak bak Nabi. Pat Nabi, Nabi teungoh geuhôi geutanyoe mandum. Soe geuhôi? Mandum ureuëng Aceh geuhôi. Mandum ureuëng Islam geuhôi, keunoe jak, keunoe jak. Jak saweue lôn, kajak bak lôn, meutuwah eu, kajak bak lôn. Nabi berada di peubuet Madiun ni kah? Nabi teuh lom, eh. Di Madinah. Meunyoe meunan tajak. Ha, ci neukalon uroe nyoe geuseuôt lé, "Oma, Teungku rindu that, Teungku hawa that, taneuk jak." Sifeuet ureuëng Aceh meunan. Meunyoe tatanyong, Teungku hana phon tatanyong. Ci neueu beuh, meunyoe lôn tanyong cit mandum pasti lagée nyan. Sifeuet tanyoe. Mi eu na hawa keuneuk jak u Meukah. Na hawa keuneuk jak u Madinah. Na hawa jak u Tanoh Suci. Nyan mandum hawa, tapi teuh na péng tamah depu. Teuh na péng ka Nmax ilée. Teuh na péng ka bloe taloe taku. Meunyoe nyan cara Teungku, teuh na péng peugah keudè, teuh na péng sileubeh sibok teungoh nyan, meunyoe nyan lagée nyan cara, kon u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah han trok neujak. Padahai Tanoh Mirah hampai cai ju. Uroe nyoe tanyoe kon han mampu, Teungku, cit mampu tajak u Tanoh Suci. Watée 2014 lôn tuan jak uroe jih, Teungku. Watée taduek lam Masjidil Haram, dan ju Masjid Nabawi di Madinah, watée taduek lam meuseujid, Teungku, takalon u sampéng. Watée ta-eu u sampéng nyan kan na ureuëng tanyoe, Teungku, sab ipakek tas, Teungku, na tas, na tas ilat bak takue, tas ubeut, ipakek bendera inan, Teungku, na lambang bendera, sab bendera merah putih, ituléh Indonesia inan. Nah, Indonesia, berarti nyan awak Indonesia. Lôn tanyong, Teungku, dalam masjid, "Bapak dari mana, Pak?" Umat jaroe, "Dari mana, Pak?" "Dari Solo." "Bapak dari mana?" "Jawa Timur." Tatanyong, "Bapak dari mana?" "Jawa Tengah." "Ini bapak dari mana?" "Dari Jogja." Ya, ni. Padahai meunyoe ta-eu uroe nyoe ekonomi di Aceh ngon di Jawa, walaupun ipeuék bak media sosial Aceh gasien, 100 goe sang mantong gasien Jawa ngon tanyoe. Hana patéh. Di Jawa, Teungku, bék lôn peugah u Jawa keudeh, Medan ci neutéh jak sigoe-goe, sai neuduek teungoh neuduek lalée bacut ijak aju aneuk miet Teungku ikalon ateueh silop. Ikalon, itunyok ateueh silop. Tapi keu keupeue? Peulom tasok ipatu silop, ilakée seumir. Bak gaki tanyoe iteugom, Teungku. Iteugom bak gaki, meusti tajok aki-aki hana tasok ipatu, aki-aki seumir. Hai musoh jih seumir sipatu bak aki. Ilakée seumir silop tanyoe, iduek aju inan. Icok silop laén, ijok keu tanyoe sab, seumir. Masya Allah. Lôn tuan pernah lôn jieb ie, Teungku, nyang lam kaleng nyan, ie kaleng gét keuratin deng nyan. Jieb ijak, iseutôt aneuk miet. Lôn peutaba ie nyan, mau minum. Hai tueng. Rupanya tatanyong puta. Itunyok ateueh kaleng nyoe. Keupeue kaleng nyoe lôn pike? Puta kaleng nyoe lôn, hana sapeue na. Rupanya iseutôt sabe-sabe. Syab abéh, sikabéh lôn jieb, lôn cok pam, lôn tik khum iteugom. Rupanya nyan ipreh, Teungku, ipreh kaleng nyan, ipeubloe. Nyan kaca Aqua hana iteumeung rot di Jawa, Teungku. Di Aceh, malam nyoe abéh dakwah, meutamon kaca Aqua, 3 minggu hana gadôh-gadôh lom. Hana cocok. Meusipak-sipak dudoe sampai brok bak lapangan baru. Nyan dah hai tem brok pih kaca Aqua nyan. Nyan ban kalon gob cukup susah ipeusapat kaca Aqua macam di Jawa. Tanyoe uroe nyoe di Aceh, Teungku, watée musém kiong mas teungoh neujak u blang, kana kiong mas ah. Tanyoe ureuëng Aceh geupeusapat kiong mas, geucok geupasoe lam guni, ateueh jalan geuplè. Jigilho lé moto, bée hanyi luar biasa. Awak Jawa, Teungku, hana ipuwoe, han kon hinan iruwah pacit, icok u rumoh ipuwoe. Mangkeupeue ipeugét isambai pajoh. Hana patéh cit neukalon. Maka makanan paling terekstrim, ekstrim bukan es krim. Makanan yang paling mengerikan di Jawa. Ku di Aceh nyoe syab, dari phon hideh daerah lôn tabeurangkat di Tualang Cut. Tawét-wét trok u Meulaboh, u Blang Pidie, ban saboh nyang u Nagan Raya, tawét rot deh trok u Trumon keudeh perbatasan Aceh. Tajeuet pajoh bu beurangkapat, tajeuet piôh bak keudè beurangkat, dan tajeuet tamong trok u likot lam keudè, meusti sakét ni boleh u likot that, neujak aju Teungku. Tajeuet ya, tapajoh makanan pakon haleue. Sie manok nyang itagun, sie kaméng, tapi syab lewat perbatasan Tualang Cut keudeh u ka itamong Sumatera Utara, han tajeuet barangkaho. Watèe tuléh ubé raya halal, ban taeu dalam ulèe bui ubé raya. Di Jawa macam makanan. Ci neukalon bak TV peuleumah meurua-meurua ipajoh. Tanyoe hinoe di Bireuen Teungku, teungoh buya saboh di ujong blang. Karu ban saboh kabupaten Bireuen. Meugah buya i teungoh. Hinoe di Aceh saboh buya lewat karu saboh kabupaten. Di Jawa ubena buya-buya payah plueng Teungku, iseutôt lé ureueng. Nya? Iseutôt buya, iteumeung buya Teungku, asoe ipeugét keu saté, kulét ipeugét keu keuretas, ipeugét keu seupatu, nya kan? Uleue Teungku, tanyoe saboh uleue beunteueng iplueng malam nyoe, karu ureueng ap ip, uleue beunteueng Teungku, meuicoh hanjeuet. Tapi di Jawa uleue lhan, uleue lhan iseutôt, uleue kobra iteumeung, siap icok kham ikoh, darah ijieb ipeugah untuk kesehatan, macam tu. Asoe ipajoh ipeugét keu saté, kulét ipeugét macam-macam. Ya, binatang paling. Tapi awaknyan susah, u Tanoh Suci jak. Ureueng Aceh kan hai jak. Di Geudong Alu lakèe meu'ah. Di Geudong Alu nyoe lôn hana lôn, ka teulat tanyoe lôn jak karena ka malam gak preh Pak Geuchik. Hana lôn kalon habéh, tapi lôn dapat lôn prediksi. Ureueng Geudong Alu nyoe walau kon 100 persen lakèe meu'ah Teungku, 90 persen. Atau bèk 90, lôn peubeuet bacut persentase, 80 persen ureueng Geudong Alu sanggob geujak u Tanoh Suci. Padum ongkoh jak u Tanoh Suci? 30 juta sagai tabeurangkat. Meunyoe tajak umrah, 20 juta sagai. Teuma pakon hana geujak ureueng Geudong Alu? Meukaleueng, meutheun. Ngon peue meutheun? Ngon kriet. Oh, man bèk neukheun awak Geudong Alu kriet, Teungku, han teumeung woe malam nyoe. Ci deungoe. Ureueng Geudong Alu kan kriet ngon manusia, ngon manusia hana kriet. Tanda saat nyoe kamoe pajoh khauri empat bak rumoh nyan, empat pajoh khauri, hana habéh pajoh. Kôb jai kamoe tamong, hana habéh khauri, kôb jai khauri. Sie kaméng na, eungkôt panggang na, nyan dum hana kriet, tapi ngon soe kriet? Ngon Allah. Tanyoe nyoe Teungku ngon Allah kriet. Ci neukalon beuh. Rab rata-rata ureueng na HP mandum bak jaroe, padum yum HP nyan? Oppo, Vivo padum yum? 3 juta, 4 juta, ya kan? Meunyoe keunong nyang model keunan HP saboh peue, iPhone ni kan? Nyang na i likot gamba boh apel. Apple. Ha, nyang na gamba boh apel nyan meuhai Teungku, kecuali gamba boh tutui likot. Ya kan? Padahai watèe taeu lam HP nyan aplikasinya sama, telepon, Facebook, ya kan, WA. Tapi pakon meuhai, meuhai trok 12 juta, 10 juta. Sanggob geubloe lé ureueng. HP trok bak aneuk miet ubé, oh, ék tabloe HP mandum. 3-3 juta, 2 juta, 1 juta seungoh mandum ék tabloe. HP ék tabloe trok lhèe boh, peuet boh i rumoh. Malah na nyang sidroe ureueng dua-dua boh HP kalon geuba. HP-HP raya nyan geuba. Na nyang tamah HP ubeut lom lagèe awak meukat pulsa HP geuh nyan. HP ék tabloe nyang meuhai, nyang han ék tabloe nan teupeue? Quran. Ci peuriksa rata rumoh na Quran 10 boh sapoe i rumoh na. Nyan bèk seuôt-seuôt na, kujak teuhah babah keu enteuk. Padahai meunyoe tajumlah Teungku, entée tajumlah, meusi Quran padum yum saboh Quran, meunyoe tapeugah 100 ribèe, 10 boh 1 juta sagai. Meunyoe 10 ribèe, oh, 100 ribèe saboh. Tapi yum Quran ka hana trok dum nan. Meusi tapeugah 70 ribèe saboh Quran, 50 ribèe, 10 boh baru 500. Tapi pakon HP nyang jutaan bisa trok limong boh lam rumoh tanyoe tujoh boh. Watèe tajumlah, ha, cit lam rumoh tanyoe, TV tanyoe LED tapakè, AC meuhai, kulkas meuhai, dumpeue na, tapi Quran han ék tamita. Yum helm 350 ribèe, ureueng teugeujak bak jalan geusok helm, pakon? Ya geukeupulisi. Tapi watèe jak bak Jumat meutupi dan bak ulèe, masya Allah. Tupi 30 ribèe, han ék geubloe. Meunyoe jeuet lôn keu pulisi, bak pintoe meuseujid sweeping kupeugah. Ya. Ilôn brok akai ku. Teuma lagèe ajoe bak dayah jameun lé mak ku, ada mahal cit kubri mop jeuet lôn ku. Ka geuakai ku bacut. Nya. Meunyoe lôn jeuet keu brimob, jeuet keu peulisi, ku bak pintoe meuseujid, nyang hana tupi jak meuseujid bak ulée kusôk. Tupi 30 ribée hai na. Helm mandum na jak bak jalan. Ha, ci neukalon lom, ambal lakée meu'ah. Nyoe ambal nyoe neuku bak lôn dong nyoe, padum yum ambal. Yum ambal 3 juta, 2 juta rata rumoh tapeuduek keu lapék aki bloh-bloh tamong jamé gilho taambal ék tabloe trok 3 juta. Tapi ci pareksa rata rumoh teungku tika seumayang. Na ureuëng tika seumayang gamba meuseujid ka singét pucak meunan. Ambal ata lam peunuwoe jameun. 10 boh aneuk miet ka ngon tika seumayang nyan hana deuh droe lé. Teuka pucak meuseujid hi gamba depu beuta. Nyan sifeuet nyan. Kriet ngon soe? Kriet ngon Allah. Ka sadar teuh kan? Boh anggor padum yum? 100 ribée, 150 yum boh anggor. Boh anggor ék tabloe, nyang han ék tabloe nyang murah, boh meusabah. Maka na rumoh watée tapiôh, watée taneuk meuratéb, na boh meusabah, geukheun ureuëng inong, "Teungku preh siat," geujak u dapu, geujak cok taloe tima, geucucuet geujok. Asai meunyangkot ngon Allah cit kriet. Nya, aci neukalon barakan watée sibok-sibok GAM jameun ijak rata u rumoh ilakée péng sab tinggai telepon ureuëng kaya-kaya mita lambée telepon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pak, nyoe kamoe dari GAM, Pak." Meutot-tot ureuëng po rumoh. "Oh, nyoe, kiban, kiban?" "Nyoe singoh neutulông ék kamoe preh dicét panglima dan neuba péng keu kamoe meu 50 juta." "Gét, gét, gét, insya Allah, 50 juta bagah geuba." Tapi watée trok céléng meuseujid, céléng meuseujid ukeue kan ya, 5 ribée teungku, 14 goe geuseumiki. Tacok céléng malam nyoe taba lam kawan, neubantu, neubantu keu masjid, neubantu, neubantu keu meunasah, taba céléng. Geucut bang geusut dompet, siap geusut dompet, siap geupareksa, bang geutarek, siap ôn mirah teungku, ôn 100. Lagée pakai lem setan di dalam, hai teubieng. Siap geutulak lom dalam. Cret, ôn 50, geukah lom ma keu, geutulak lom. Hiet, ôn 20, mantong hai teubiet. Ôn 10, hai teubiet, geupukiek, geupukiek, geupukiek. Geukalon rupanya na gamba nyang mat parang. Geukheun tu, oh, bak beu parang keunoe keudeh jak. Ya, ya. Nyoe saban mandum makai tu. Ha. Maka hadirin yang berbahagia, asai menyangkut dengan Allah cit ka kriet nyoe. Maka tanyoe kriet ngon Allah, Allah leubeh kriet ngon tanyoe. Tanyoe meunyoe gét ngon Allah, Allah leubeh gét, 10 goe leubeh gét Allah ngon geutanyoe. Bahkan malah kon 10, meureutoh-reutoh goe leubeh gét Allah. Ya, meunan ku. Pakon uroe nyoe takeumbali teuk han ék tajak u tanoh suci, kriet. Ya kan? Nyang ka sadar neuh kriet. Nmax i rumoh, lhée boh. Honda lhée boh i rumoh. Moto Avanza i rumoh. Rumoh ubé-bé raya neupeugét. Yum pageue ratusan juta. Pakon u tanoh suci hana neujak. Ci neukalon, tanyoe nyang na tateupeue uroe nyoe, rukun Islam nyang pertama, mengucap dua kalimat syahadat. Kedua, sembahyang, puasa, bi jakeuet. Nyang keulimong, ék haji. Mandum nyan wajéb, wajéb. Meunyoe meunan ureuëng tinggai seumayang, hana geuseumayang, jeuet dong keu wali nikah aneuëk geuh? Han, pakon? Karena meninggalkan hukum wajéb ureuëng nyan pasék. Ureuëng pasék han jeuet keu wali nikah. Geudong gobnyan han sah wali, han sah wali, han sah nikah, han sah nikah meuzina. Beugét aneuëk meutuwah, ho adék lôn nyang gadih-gadih nyang gohlom meukawen, meunyoe ayah keuh hana geuseumayang, bék kabi dong ayah keuh keu wali nikah. Roh ka meuzina kah dalam udeb keuh, seumeu udeb ka meuzina, zina terpimpin. I gob i meuzina i luwa rumoh, i kah lam rumoh lam AC ka meuzina, ateueh spring bed ka meuzina, ma aneuëk cucoe ka meuzina gara-gara ayah keuh tan seumayang. Seumboi sa. Ureuëng nyan tinggai geusurah nyan, nyan hana payah lôn peugah nunggu. Ureuëng hana puasa, sah dong keu wali nikah? Saban, karena seumayang wajéb, puasa pih wajéb, meunyoe meunan. Ah, ci neueu lom. Ureuëng hana boh jakeuet, karena jakeuet wajéb, hana geuboh jakeuet, ureuëng nyan teutap pasék. Meunyoe meunan, nyang teurakhir nyang peureulée lôn peugah, hana geujak u haji gobnyan ka mampu. Nyan, haji wajéb bukon? Wajéb. Hana geujak u haji sama dengan pasék, geupeunikah aneuëk. Beugét-gét ureuëng nyang ka kaya-kaya, hana neujak u haji, gohlom neutabong haji, neupeunikah aneuëk neuh. Teukeudi maté droeneuh, plak maté, pasék watée neudong keu wali nikah. Aneuëk neuh nyang ka neupeunikah, ka meuzina gara-gara hana neujak u tanoh suci. Ci pike keudroe maséng-maséng. Meunyoe kon surah ata lôn peugah, tanyong bak gurée laén. Kadang hana yakin ata lôn peugah. Nyan, beuyo teuh. Paki tanyoe uroe nyoe. Uroe nyoe tapeugét pageue rumoh Teungku 300 juta nyoe lakée meu'ah nyang ureuëng nyang lagak-lagak pageue rumoh. Keumeuna jih hana payah meutalakée meu'ah, pih ata beutôi tapeugah peue lakée meu'ah. Ya. Pageue 300 juta neupeugét. Peugét pageue nyan na wajéb? Hana. Hana wajéb. Bloe moto na wajéb? Hana, tapi pakon moto neu lhée-lhée boh neubloe. Bloe Honda hana wajéb, keucuali mala buda barang nyang hanjeuet han pajoh ini itu kan, untuk bloe pakaian ngon tôb aurat nyan. Tapi bloe moto itu kan fasilitas mantong tanyoe. Lam rumoh tanyoe tarelip taméh Teungku, dumpeue tarelip, tacét meuhai-meuhai. Kub jai habéh péng ratusan juta. Tapi gohlom pernah tadaftar u Tanoh Suci. Maté neuh, meuhutang ngon Allah, saboh tinggai droeneuh. Tinggai hana neujak haji, meukarat di akhirat. Nauzubillah minal. Nyan. Maka mulai malam nyoe, sebenarnya geutanyoe Teungku kon han ék tajak haji Teungku, hana niet. Maka geukheun lé ureuëng Aceh jameun Teungku, "Meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông, meunyoe hana até padé lam umpang hai grob laleuthong." Artinya peue na até? Kon até nyoe. Leumo ubé raya até. Tapi niet, keinginan. Maka meunyoe na até, artinya na niet padé diglé iwoe u gampông. Tapula padé lam glé jameun, geutajok padé bak binéh glé. Glé manyang, geucok tukai, geucok kayée tincu, phum geutôb, geucok padé pluek geupula. Padahai lam glé bui cukôp jai Teungku, tapi geuteumeung puwoe padé. Watée malam Teungku geupeugah rangkang geuéh bak teungoh blang Teungku. Geucok lampu geutot jameun, geucok suloh geuwét-wét lam blang simalam beungoh geujaga bui. Rupanya di bui pih carông Teungku. Watée jaga gobnyan iéh bui, watée geuéh gobnyan meujaga adak bui. Siblah blang ipajoh, tapi geuteumeung puwoe cit padé nyang masak nyan. Nyan padé diglé geupuwoe u gampông. Tapi meunyoe hana até, padé lam umpang hai grob laleuthong. Artinya, padé bak binéh leuthong jameun geutôb padé ngon leuthong mantong jingki jameun geujungkat-jungkat nyan. Bak binéh ka geupeuduek meususon padé, han geuteumeung tôb. Pakon? Geukheun bak peurumoh, singoh tatôb padé. Singoh beungoh Teungku ban geukalon ka reudôk, geukheun bak lakoe geuh, "Hanjeuet tadé padé, kiban taneuk tôb, ka keuh lusa mantong tatôb." Lusa raya Teungku ka geubeudôh geujak bak ureuëng sakét keunan ujong blang. Geukheun lusa raya mantong tatôb. Lusa raya Teungku geubeudôh geujak bak ureuëng meukawen keunan ucot iju. Lusa raya lom tatôb. Lusa raya geujak bak ureuëng meulinggai u blang beuladi. Lusa raya meulinggai droe geuh. Nyang padé han meuteumeung tôb, pakon hana niet. Tapi meunyoe na keinginan lam até Teungku, padé nyan asai geutôb, reudôk beureudôk, sibuleuen jeuet reudôk Teungku. Sibuleuen itôh ujeuen padé geuteumeung peupuak, geuteumeung tôb. Kiban cara? Geutot batée jameun, geutot batée lam raya, geucok batée, geuculok lam padé lam umpang. Su'um Teungku masak padé. Han jeuet geutôb keu breueh, jeuet keu beureutéh, meuteumeung cit pajoh. Ya kan? Ya, meunyoe na niet lam até cit na cara. Maka ikheun lé ureuëng kheun, meunyoe tatu'oh tapeulaku boh labu jeuet keu asoe kaya. Meunyoe hana tatu'oh bak tapeulaku, adak aneuëk teungku pih hana teuntée tamong syeuruga. Ya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, keinginan. Na niet neumi lôn tanyong bak droeneuh ureuëng Geudong Alu khusus dan masyarakat yang hadir. Na niet keuneuk beurangkat u Tanoh Suci? Mulai malam nyoe beuna timbulkan niat itu, tanamkan niat itu. Neuwoe u rumoh neupeugét céléng mi, céléng neupeugét. Cara peugét céléng nyoe payah trok bak peugét céléng lôn peurunoe droeneuh. Neupeugét céléng, neu-eu céléng nyoe bék model céléng manok nyang meukat kan nah. Nyang model plastik nyang ata aneuk miet. Nyang céléng manok nyan bahaya. Pakon? Karena pasoe péng rak rueng jeuet tacok rak punggong. Hana meujan peunoh. Peulom kamoe agam, pasoe rak rueng hana pri-pri, meunan hana lé rukok, siap lé thut lé rak punggong. Nyan maté manok-manok, han teumé cok péng, han teumé nyan. Alèh nyan bèk model plastik, bèk trieng, jameun trieng peugöt céléng tu. Cok trieng pul peugöt lagèe tak tok keunan jameun. Puruhung pasoe. Meunyoe trieng lagèe haba nyan, ban ka hana rukok, pam bak tameh hanco trieng cit peusapak péng. Hana meujan teungku, abéh trieng meudua boh peureudèe teungku hana peunoh péng. Meukiban cara teungku, cit neudeungoe beugöt, meunyoe na keinginan. Neumita céléng nyang payah bak taplah bacut. Tabong LPG jeuet. Gas, gas, keunan tabong gas. Oh, nyang raya nyan. Nyang meunyoe peunoh nyan ka tateumeung meulapan di tajak haji. Ha, teuma neuba bak tukang bengkel neuyue peuruhueng, tapi bèk na gas dalam, meusigoe beurangkat ngon nyan. Watèe ka abéh gas neuyue peuruhueng, neupeugah ju nyan, alèh nyan neutuléh beuraya bak keureutah, neutipèk tabungan keu Tanah Suci. Insya Allah. Sai neupeuduek bak binéh dapu droeneuh, droeneuh peuduek bak binéh dapu atau lam kama éh neupeuduek, neupeuduek bak ulèe teumpat éh. Watèe neuneuk éh malam neueu tabungan haji. Uma golom kupasoe, pasoe lé, bismillahirrahmanirrahim, ya Allah, beukuteumeung jak u Tanoh Suci. Ci neuteh mieu. Ya, meunan. Ci neueu teuk gob ijawab. Watèe musém haji taeu teuk ureueng beurangkat keu Tanah Suci, satpam naik haji. Satpam, security bahasa awak nyoe, tukang dong bak pintoe, tukang buka-buka pintoe bank, beurangkat keu Tanah Suci. Ureueng meukat bakso, miso, ayam beurangkat keu Tanah Suci, malah menjadi viral sebuah sinetron tukang bubur naik, ya kan? Tukang bubur naik haji. Masa tanyoe Aceh nyang ka anggota dewan golom jak haji? Kon dewan malam nyoe, dewan laén. Pak Camat golom jak haji. Pak Geuchik. Padahal mereka sudah diberikan fasilitas oleh pemerintah. Sakét jak rumoh sakét gratis. Aneuk miet jak bak sikula free. Ya kan? Bantuan BLT, nah. Honda plat mirah aju. Nah, nah. Meunyoe jeuet keu anggota dewan, na rumoh dinas lah, rumoh-rumoh ibi dumpu cukup lagak rumoh fasilitas. Kalau kujak Banda Aceh, kalau kujak Banda Aceh, na ureueng daerah lôn. Asrijal na Haji Nawi keunan, ureueng nyan. Ha, ureueng Abé Geutah. Di gampông lôn nyan, di Asrijal tadi. Ha, watèe lôn jak Banda Aceh nyan, lôn jak cok péng meuseujid, yue telepon, yue jak Pak Ji, lôn kalon rumoh-rumoh mewah-mewah. Tak rumoh inan awak nyan tinggai. Ya, rupanya trok bak rumoh ibi dumpu ibi, tapi u Tanoh Suci han tajak. Hana kudoh pike lé. Gob tukang bubur naik haji. Ci neukalon teuk di Bireuen. Ban tateubiet keunoe keudè Bireuen, taeu teuk keudè mubanja, keudè toko-toko ubé-ubé raya. Lam toko-toko miliaran harga barang di dalam. Tapi mereka tidak berangkat ke tanah, pakon? Pakon? Kriet. Ngon soe kriet? Ngon Allah. Ya, jadi cinta kita kepada Nabi tabeudôh tajak. Mulai malam nyoe teungku, aneuk-aneuk miet muda nyang na inoe beuna niet lagèe nyan. Lam yoh muda keuh. Ladôm na ureueng meutheun geujak haji. Alah, peue tajak haji yoh muda. Ah, ék tapeutimang katanya. Ha ék geupeutimang jak haji. Haji ha ék geupeutimang. Maksiet sampai maté ék peutimang. Kiban udép teuh. Na reuncana peutimang maksiet sampai maté. Beudôh jak haji. Aneuk miet muda malam nyoe, insya Allah, aneuk miet muda Geudong Alu nyoe, insya Allah, teungku, hana jak haji, umrah singoh ék ka beurangkat. Beukapatéh lôn, dan lôn yakin, teungku, insya Allah singoh ék beurangkat. Pakon? Honda Nmax ipakèk. Padum yum Honda? 30 juta. Ci malam nyoe meunyoe na niet, malam nyoe woe rumoh, beudôh teungoh malam tu. Beudôh teungoh malam, peugöt alarm, beudôh teungoh malam, seumayang tahajud dua rakaat. Meulakèe bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, lôn keuneuk jak u Tanoh Suci, ya Allah." Singoh beungoh beudôh, ci eu beuh, insya Allah, lusa ka teuka beurangkat. Singoh beungoh beudôh cok Honda Nmax rhah beugleh. Rhah Honda beugleh sampoh boh kit, beulagak. Alèh nyan cok buku BPKB, langsung beurangkat. Ho ba bak dealer, peubloe Honda. Beubeuhe, peubloe Honda. Lheueh peubloe Honda, siap peubloe Honda. Meusi yum Honda baroekon 32, 31 kadang ka bloe. Uroe nyoe ka peubloe 28 laju. Sedangkan beurangkat umrah cit 25 kadang. Cok péng 25, hei awak nyang eu keudum uroe nyoe na, ya kan? Bak travel-travel, padum beurangkat umrah, pulan 20 juta, nyan pat péng. Pajan ku beurangkat? Oh, buleuen 2 nyoe tabeurangkat, insya Allah nyan pat péng siap. Jok ju péng 20 juta. Ah, beudôh. Insya Allah. Watèe ka beurangkat keudeh, trok u Tanoh Suci, singoh tajak dikeue Ka'bah. Dikeue Ka'bah nyan na teumpat mustajabah doa. Ada multazam. Na bak pintoe Ka'bah, tameugantung bak pintoe Ka'bah, hinan talakèe, bak Allah talakèe. Alèh nyan tadong hinan bak makam Ibrahim, tadong taklik beuraya, tameupép-pép singoh. Man malèe teungku, ngon soe malèe? Ngon awak Arab, awak Arab han jih basa Aceh. Tameupép-pép, beuraya taklik teungku, tameungadu bak Allah, ya Allah. Lôn ka trok keunoe, ya Allah. Dari Geudong Halu kujak keunoe i Bireuen, ya Allah. Nyoe lôn peugah bak droeneuh, cukôp le kulingkeue-lingkeue, ya Allah. Nyang peurtama kulingkeue blang blah deh. Ahli nyan blah deh blang. Ahli nyan, ya Allah, dah kuwi ho Blang Bintang. Karab trok. Ahli nyan ka habéh kulingkeue, nyoe ka trok nyoe, ya Allah. Le kulingkeue tanoh anoe, tanoh mirah, nyoe ka trok tanoh suci, ya Allah. Ya Allah. Nyoe lôn peugah bak droeneuh, ya Allah, lôn kujak keunoe, ya Allah, Honda ka kupeubloe. Kenapa? Kenapa tamengadu bak Allah? Honda ka kupeubloe, ya Allah. Neubayeue Honda lôn, ya Allah. Talakée bayeue. Allah itu kaya. Hai. Dalam saboh hadis kudusi, Allah neupeugah, "Di saat seorang hamba-Ku menadahkan dua tangan," watée geutanyoe tabeuet jaroe tamengadu bak Allah, watée takheun, "Ya Rabbi," Allah malée keu geutanyoe, malée keu. Apa malu Allah? Allah malu kalau tidak memberikan. Hana geubi ata talakée, Allah malée keu, nyan sifeuet Allah. Kon lagée tanyoe nunggu, tanyoe watée hana tabi, hana malée lé. Allah meunyoe hana geubi lheueh talakée ban takheun, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah." Nyan watée taseubut nama Allah, hana geubi ata nyang talakée nyan, Allah meurasa malu. Nyoe basa tanyoe meurasa minder Allah. Maka Allah geubi tanyoe. Talakée bak Allah, "Ya Allah," tapeugah, "Honda lôn ka kupeubloe, neubayeue, ya Allah, neubayeue, ya Allah. Tapi lôn han kutueng lé Honda nyan. Ilôn neubayeue Honda Jazz, ya Allah, Honda Jazz." Bék talakée Honda Solo. Lakée bak Allah. Insya Allah geubayeue lé Allah Taala. Ha, di Arab, di Mekah nyan nunggu, pura-pura biet-biet peulom biet. Biet-biet, pura-pura biet-biet. Jadi hana istilah pura-pura tu. Meusti na ureuëng kan, watée neudong lam Masjidil Haram, na ureuëng batuk. Ku, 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 ku. Neukheun dek, batuk-batuk jak keunoe. Nyan hana peue neupreh teungku, lheueh meulikot nyan ka batuk droeneuh. Nyan pura-pura tu. Ya, tasigong gob, isigong tanyoe tu. Tatulông gob, itulông tanyoe. Lôn tuan pernah dalam Masjidil Haram ku. Lôn kalon aneuk awak bulek nyan, aneuk miet ubeut-ubeut nyan, aneuk awak bulek. Kok lagak-lagak ku. Kok putéh-putéh, ipakée ija ihram, aneuk miet ubeut. Iplueng-plueng roi, pakée ija ihram, ipi pinggang, meunoe badan, icukur lagak. Kok tadi-tadi, asai meureumpok aneuk miet awak bulek nyan bak idong tu, ikeue-keue mai kutarék bak idong. Wak amat lé bak idong, bak keue galak aku that siap. Lôn bloe makanan, asai lam meuseujid nyan lôn jok. Lôn jok. Nyan jan lôn jok ie, lôn bloe ie, ie lagée ie Milo, lôn jok jih, siap lôn jok. Nyan jan na yah-yah, ayo kujok ju. Rupanya karena lôn jok keu aneuk awak bulek nyan, lheueh lôn jok nyan lôn teubiet u luwa meuseujid. Na pernah seumayang suboh, lheueh seumayang suboh lôn teubiet, lôn jak duek ideh lôn, lôn jak duek ideh bak iki luwa meuseujid keu keudè deh lôn. Teungoh lôn duek, ibeudah awak bulek iduek i sampéng lôn. Ubé raya ureuëng. Ipeutaba teuk makanan keu lôn. Ijok keu makanan keu lôn. Han lôn tueng, ipeutaba cok-cok. Lôn cok, lôn priek lagée seumacam martabak lôn paju. Ijok lom nungku. Teuingat lôn la ilaha illallah ka geubalah lé Allah. Kujok keu aneuk jih, yah ijok keu lôn. Rupanya hana istilah meu'en-meu'en di Arab nyan. Tahina gob jihina geutanyoe, tapeucalaka gob peucalaka. Apalagi nyang pura-pura biet-biet, peulom biet-biet, talakée bak Allah, klik lakée. Maka ho aneuk miet muda Geudong Alu, insya Allah mulai besok beuna niet lam até beurangkat u Tanoh Suci, boh jak haji atau umrah. Tapi nyang luar biasa cit tabong laju haji lé, sabab tapreh haji uroe nyoe that-that. 20 thon payah tapreh, 20 thon meunyoe umu keuh 30, umu 50 ka teumeung jak. Jadi uroe nyoe ju tabong, bék ka preh watée umu 70 singoh baru ka tabong. Umu 70 baru tabong haji, preh 30 paih 100, hana ka teumeung lé umu 100 nyan. Habéh keuh. Kon lé u Tanoh Suci, nyang u Tanoh Mirah hai ka lé. Ngon ambulan payah iba geupeu lom. Meunyoe meunan beuna niet lam até, asai na niet, insya Allah ka, itu cinta kita kepada Rasulullah. Meunyoe meunan cit neukalon, ka lôn peugah bunoe keulebihan Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad nyoe sangat mulia, Teungku. Ahli nyan puta lom keulebihan, kon hanya hari kelahirannya, trok bak nan Nabi. Nan Nabi nyoe mulia that. Ka. Jadi cinta tanyoe pada Nabi, tajak bak Nabi, nan Nabi tanyoe sangat mulia. Pakon? Nabi nyang pertama geuciptakan lé Allah peue Nabi, na teuingat na? Nabi Allah Adam. Nabi Adam number one bahasa awak nyoe, bahasa kamoe di Arab, nomor wahid. Nomor satu, Nabi Allah Adam manusia pertama geuciptakan lé Allah. Cit neudeungoe, neueu beuh, keulebihan Nabi Muhammad. Nyoe nyang teupeugah keulebihan Nabi Muhammad. Nabi Adam saja pernah berdoa dengan nama Nabi Muhammad. Watée lheueh neupeugét Nabi Allah Adam, neupeugét Siti Hawa, nyoe ka seuréng neudeungoe ceurita nyoe kan? Geupeugét Adam dan Hawa, geupasoe lam syeuruga, ada sebatang pohon kayu sibak bak kayée, Allah hana bri pajoh boh kayée nyan, sehingga dinamakan pohon kayu itu oleh Iblis dengan khuldi, kekal. Jadi singkat cerita, Teungku, Nabi Adam irayu lé Iblih, irayu, irayu, irayu lé Iblih, iyue pajoh boh kayée nyan. Geupajoh lah lé Nabi Allah Adam. Di saat Nabi Allah Adam dan Siti Hawa mengkonsumsi makanan itu yang dilarang oleh Allah, meuteusut pakaian syeuruga. Teusut pakaian nyang na bak tuboh, teusut, teusut laju mandum. Kulah kama nyang na bak ulée. Meunyoe bahasa tanyoe ureuëng Aceh, kulah kama geukheun. Meunyoe bahasa tanyoe uroe nyoe peue takheun? Ata pusoe bak ulée, lagée kupiah lah, nyoe bahasa tanyoe kan? Ya. Teusut rhot. Watée ka geupajoh boh khuldi, teusut pakaian. Hikmah nyang paleng rayeuk, Allah neupeugét donya, geupeugét donya. Watée neupeugét donya, Teungku, neucok Nabi Allah Adam, neupeutreun u donya ngon Siti Hawa. Nabi Adam, saboh riwayat neupeutreun di India, Siti Hawa di Jeddah. Maka geuboh nan Jeddah. Peue ta Jeddah? Sebenarnya bahasa Arab jiddatun, nenek perempuan. Bahasa kamoe nek neung. Daerah kamoe nek neung ikheun. Keunoe lom sang na nyang bahasa peue ikheun mami. Ha. Meunyoe di Pidie mayeuk. Meunyoe i Bireuen inoe peue takheun? Odong-odong. Peurumoh nek gam odong-odong takheun. Ha? Ha, andai lôn deungoe peue ta? Ha, pokok jih nyan. Ka? Maka dinamakan Jeddah. Meunan geupeutreun u donya, Teungku, ci neudeungoe beu mi. Meunan geupeutreun Nabi Allah Adam. Iblih nyang rayu Adam nyan geupeutreun cit lé Allah. Lalu Iblis itu Allah turunkan. Meunan geupeutreun u donya Iblih, nan teuh ho ijak Iblih? U laôt. Iblih meunan treun u donya ijak u laôt. Geutanyong lé ureuëng, peubuet Iblih u laôt jak keumawe, Teungku? Kon. Peubuet Iblih u laôt? Rupanya Iblih ijak u laôt jak peugah bak eungkot. Eungkot! Nabi Adam ka meuramah meunyoe bahasa tanyoe. Nabi Adam ka neupajoh larangan Allah. Nabi Adam ka geumurkai lé Allah. Nabi Adam ka geupeutreun keunoe donya. Jak peugah bak eungkot. Ban jideungoe lé eungkot, ukoe galak eungkot. Jak rata jak peugah. Ipeugah lé bak eungkot jih, ipeugah lé bak eungkot jih. Ka meupeugah-peugah laju. Allah neukalon, oh, meunoe eungkot. Maka neucok eungkot lé Allah, neutarek lidah. Maka binatang yang tidak punya lidah, nyang keu eungkot. Ci neueu binatang laén mandum na lidah, uleue meucabeueng lidah, leumo ubé silok swallow lidah. Keubeue hana peue nyang raya jih lom. Ubé pukul lolo. Beu raya lidah, mie na lidah, mandum na lidah. Nyang hana lidah, nyang keu jih eungkot hana lidah. Singoh beungoh neupreh ureuëng lewat, ureuëng lewoe dari ujong blang ipuwoe raga eungkot. Neuseutôp, neukheun bak ureuëng meukat eungkot, "Oh! Kabi eungkot nyang na lidah." Geutôi lé ureuëng meukat, "Lidah kèe jeuet." Geupinah lidah lé Allah. Meusi ragu neuh ata lôn peugah, lôn peugah nan kitab. Neueu lam kitab Mukasyafatul Qulub. Geupinah lidah lé Allah. Pakon galak that peugah-peugah keu gob. Maka ureuëng nyang galak peugah-peugah keusalahan ureuëng laén, galak peugah-peugah, meunyoe bahasa tanyoe peue kheun, gosip ikheun. Gosip, peugah mupat, ureuëng nyan singoh di akhirat geucabot lidah lé Allah. Di akhirat, di dunia, di dunia geupeukreuh lidah, lidah tanpa tulang, lidah tidak bertulang, tapi bisa geupeukreuh Tuhan. Pajan geupeukreuh? Watée peubuet watée manoe ka? Watée maté. Watée maté geupeukreuh lidah. Beudôh sidroe ureuëng jak peuratéb, atawa adakala teungku imum manggeue ka sakratul maut jak peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah iteubiet su. Ah. Geutôi teungku imum peue, ah, ma ka. La ilaha illallah. Tidak lagi sét. Ah. Teungku imum, ah, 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 ma ka. Kem karak keuneuk jak u blang, maté jadeh man, nyoe jadeh buat pengumuman. Sebab meunoe, di saat tanyoe tamupat, di saat tanyoe takheun-kheun keu gob, pakon puata salah ureuëng nyan, neuteupeue? Karena ureuëng nyan brok padé, brok akai, brok até. Brok até. Watée tanyoe brok até, Teungku, rupanya até tanyoe brok, kreueh até. Di saat kreueh até, efek nyan naik ke lidah. Apa urusan lidah dengan hati? Iban manusia ikrar dengan lidah, baca dengan lidah, tasdik dengan la ilaha illallah. Lidah, dalam até, la ma'bud bihaq illallah. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Tapi di saat até nyoe ka brok, geupeukreueh lidah lé Allah. Maka hati-hati. Leubeh-leubeh uroe nyoe dunia nyoe, dunia tanyoe, tanyoe udeb ka lam dua boh dunia nyoe. Dunia maya saboh ngon dunia nyata. Hati-hati. Anda yang memiliki Facebook, anda yang memiliki YouTube, nyan neueu teuk, maka lôn peugah bunoe pakon dakwah-dakwah sampai han lôn bi peuék bak Facebook. Bék jeuet keu desya droeneuh. Sebab uroe nyoe teuieu leueng macam i komen tu. Macam i komen. Watée ieu sa ban lôn peugah lagée nyoe, lôn peugah droeneuh neukhém. Padahai lôn tujuan gét. Nyan putai komen nyan deupeu, Teungku nyan gadôh peugah lawak. Malah ituléh inan. Aneh Teungku nyan, asai ka na meurumpok amplop 1 juta. Ha, asai ka na 1 juta, ka jeuet peugah-peugah lawak keudroe. Ipike 1 juta jok lé awak geudong ulu, padahai leubeh. Kan brok sangka jih, brok zan jih. Keu soe brok zan keu awak geudong ulu? Ya kan? Ha, tuléh di angka-angka, ituléh angka-angka. Dan di ureuëng nyang peuék nyoe, hana peugah sapeue, kan ituléh ka keu, kan geulong ikheun keu nunggu akhé. Nyang peuék droeneuh, nyang mita péng droeneuh, nyang brok ka nan lôn. Droeneuh watée meuteumé péng sagat bak YouTube nyan baru ata droeneuh, watée ikheun keu kée droeneuh han sapeue. Maka nyoe lôn peugah nyoe. Ipeugah TikTok ni, itu peugah TikTok uroe nyoe ipasoe su teungku, ipasoe su Abdul Somad, ipeugah, itu mengejek agama. Ejek agama nyan. Mereka sedang melecehkan agama. Droeneuh ban neueu TikTok nyan neubagi-bagi, neubagi-bagi, bagi-bagi, pakai padahal sedang melecehkan agama. Ha, droeneuh pih ikot lam kawan. Maka upat yang luar biasa, upat melalui media sosial. Tuléh bak Facebook, jameun hana le geumupat, geuduek dua geusira mita gutée. Inong pak geuchik kan? Geuteuôt lé. Tapi urusan luwa tu. Tapi mupat melalui media sosial mendunia, bak soe neulakée meu'ah droeneuh. Meusi neupat lôn bak soe lakée meu'ah. Ban saboh donya uroe nyoe jeuet neulakée meu'ah bak lôn, igob pih ka iupat-upat, jikirém-kirém ban saboh nyan meukirém-kirém, trok u Malaysia, trok ban saboh nyan jikirém-kirém, ata nyang iupat nan droeneuh teunang-teunang mantong. Nyoe kon musti keu lôn mantong lôn peugah ubena teungku-teungku laén, lagée nyan. Nah, bék hanya tu watée neubela-neubela lôn mantong teungku laén, ci bela ureuëng-ureuëng. Nyan baru. Bukan hanya share dakwah nyan, bék pike, mari kita share dakwah. Share dakwah kon meunan. Sang nyoe bak lôn kon meunan share dakwah. Kiban cit, neuduek neudeungoe lagée malam nyoe, neuamalkan, neusampaikan keu sidroe ureuëng. Neupeusiap, neupeugah bak ureuëng nyoe tageupeugah teungku. Alheuh nyan neupeubuet, nyan nyang mantap share dakwah. Itu dakwah. Tapi peuék bak YouTube kon, mita péng nyan. Mita péng. Share dakwah teungku bék dak lagi dakwah. Mita péng. Mita péng. Meusi teukeudi hana itamong péng rugoe, meusi teukeudi lheueh neupeuék bak YouTube, na péng droeneuh bak rekening neukeubah 50 juta, ikoh péng droeneuh nyang na bak rekening siap gara-gara neupeuék YouTube, ipeugah bayar, bayar, ipeugah lewat YouTube, neutem droeneuh. Ah, berarti kon share dakwah droeneuh, share péng cit. Nyang gura watée droeneuh mita péng jeuet, watée teungku mita péng dah, peuék teungku, teungku mita péng, jih mita péng jeuet, ih teungku han jeuet mai. Ka jeulaih? Meunyoe meunan tadi yang berbahagia, hati-hati pakon droeneuh nyang brok até, brok zan nyoe geupeumaté singoh lé Allah, geupeukreueh lidah. Rupanya inilah iblis pertama. Maka Nabi Allah meunan geutreun Nabi Allah Adam turun ke dunia, pertama yang dilakukan oleh Nabi Allah Adam, neuklik teungku. Neuklik Nabi Adam, neuklik sabe-sabe meunangis, uroe malam neuklik. Dalam riwayat na mengatakan hampir 300 tahun lamanya Nabi Allah Adam neuklik. Watée neuklik i Nabi Adam ku, i mata Nabi Adam ro, i mata Nabi Adam ilée, i mata Nabi Adam ka jeuet lagée krueng i mata Nabi Adam. Akhirnya tumbuhlah dua jenis pohon kayu, dua macam bak kayée timoh bak i mata Nabi Adam. Yang pertama bungong lawang. Bungong lawang. Yang kedua kulit pohon kayu manis, kulit manéh kan dia? Kulit manéh ngon bungong lawang jeuet bak i mata Nabi Adam. Nyang keujeuet dua macam nyan lam kuah tadi. Kuah nyan i. Karena dasar jeuet bak i maka tiek lam i. Makan i mata Teungku. Ah, na musti beu i mata, meunyoe peureulée neuneuk kalon i mata, neucok kulit manéh, neulambong lam kuah beuteuga, beuipo kuah lam mata, teubiet lom i mata. Hana peue neuk tanyong, galom tanyong ka kutuho lom. Nabi Adam neuklik sabe-sabe. Ibeudôh binatang Teungku jak jieb i mata Nabi Adam. Rupanya ka jeuet binatang. Watée jieb ipeugah haba binatang. Hai, mangat that ié nyoe, mamèh that. Geudeungoe lé Nabi Adam. Nabi Adam tahu bahasa binatang. Watée neudeungoe lé Nabi Adam, "Oh, ka ié jép lom, eh?" Geulapor lé Nabi Adam. Ho geulapor? Bak Allah lom. "Ya Allah, ada apa Adam?" "Binatang nyoe ka jép-jép lôn, ya Allah." "Peue takheun?" "Ipeugah ié mata lôn mangat that." Geujaweueb lé Allah Taala, "Oh, kon ié jép nyan beutôi Adam. Leubeh nikmat, leubeh leuzat di sisiku," kata Allah, "daripada di mulut mereka." Leubeh mangat bak Allah. Maka ié nyang leubeh leuzat di sisi Allah, air mata, ié mata ureuëng nyang klik teuingat keu desya. Ya, ié mata ureuëng klik teuingat keu desya, tapi payah nyan. Payah. Ci neuwoe rumoh teuk, ka teungoh malam neupeuleueh lampu, neuduek lam seupôt meu-15 menit, cuba neuingat keu desya beuteubiet ié mata. Meunyoe reutak tanyoe Teungku taingat keu desya, kan teuklik dikhem. Meusti taduek ngon peurumoh di samping taingat. Geutanyong peurumoh, "Pakon dikhem nyoe?" "Pakon han dikhem, gimana dikhem? Watée meucewek dua tu nyang kuba plueng gata rot lam blang." Duda geukhem peurumoh, Geutanyong, "Man peue takhem gata?" "Nyang keu watée rot lam blang nyan, droeneuh ka laék keubeue bak." Payah beuteuingat keu desya, beuteuklik. Coba tes. Payah. Makiban cara Teungku? Ijih meunoe udeb nyoe ngon tapancéng jih. Tapancéng, beuna tapancéng. Kiban cara tapancéng? Meusti tanyoe tamong ié lam punyueng, nyan bék neuculok obeng hai teubiet ié. Tacok ié laén, tapasoe, takhok-khok, iteubiet ié dalam, pancéng. Maka uroe nyoe trok bak ibi péng keu masyarakat payah pancéng. Na bantuan keu meuseujid 100 juta, tajak ilée keudeh, siap, takirém péng tanyoe ilée 25 juta. Barô iteubiet nyang 75 likot. Ha, ituléh 100 cit, tapi 25 kali cok ata tanyoe. Ikei peungalaman that kan. Mai droeneuh awak lakée-lakée péng bak peumeurintah, ku kon lôn panitia meuseujid gampông lôn, pang ku imum nyoe. Bit raya meuseujid lôn peugah gampông lôn. Jadi teuibi-bi péng nyang ka lagée nyan. Dah yue jak lé tanyoe Banda Aceh, trok lé keudeh gaban nyan pulan. Jok lé 2,5 juta pulan ini tu barô teubiet péng. Nya meunan-meunan. Buka hadirin yang berbahagia, rupanya ié mata tanyoe payah tapancéng. Taduek teungoh malam cit taingat keu desya tanyoe. Di saat hai tem teuklik Teungku, tapancéng, tapeugah-peugah ju. Oh, hai tem cit. Hai tem cit taingat yang pernah menyakitkan kita. Keuna utang tanyoe hana ibayeue jameun. Baku keu iba plueng utang keu. Hana jih, Teungku hai tem teuklik, taingat lom pernah kejadian ipeumalée lé gob. Hai tem Teungku, taingat pernah diputuskan begitu saja. Sedang senang-senangnya, sedang asyik-asyiknya ditinggal di tengah jalan. Dia rela menggandeng yang lain. Ya, kai teubiet. Kai teubiet, watée kai teubiet, beutinggai dosa. Ka tinggai keu dosa, teubiet keudroe. Pancéng. Ka? Nabi Allah Adam, beu teu, beu teu. Pak Keuchik, poh peue geuyue piôh? Ya, mubuet keudroe nyoe Pak Keuchik. Bukan. Alah peue kamoe? Lôn ngon Pak Keuchik ka lagée aduen droe lôn, maka lôn jok mayang nyan. Watèe geudong foto ngon lôn, lôn teubayang, tanyoe si keumbeu dua mai kamoe. Ma lôn jok peugah bunoe, ma lôn jok peugah. Rahi pi dua mai kamoe. Ya. Nampak? Alah gamba lôn beuladeh ku imum pai peugah. Dan mi peuduek lôn bak geusi, pikir si adek abang kamoe dua. Man lôn bak hana göt teuha bah hai peugah. Ha, keu ban dah peugah. Ka. Ho ka trok cerita. Teuka peugah teungoh peugah lucu lom, kon. Nabi Allah Adam, ka neuklik sabe-sabe deungoe. Nyan, maka ie mata ureueng nyang klik teuingat keu dosa luar biasa. Maka teuingat Nabi Adam, ka meureutôh-reutôh thon bak neuklik. Oh, peue taklik bak-bak thot keudeh. Meuteuingat keu Siti Hawa, baru teuingat keu Siti Hawa. Oh, ka Siti Hawa, umat. Meunyoe meunan nyoe payah teuaseuteut. Beurangkatlah Nabi Allah Adam, baru neubeuet tapak Nabi Adam neujak. Man peue su Teungku, su tapak Nabi Adam. Ma raya that su ka Teungku, Nabi Adam raya, teuntèe tapak raya. Meunyoe tapak raya, teuntèe su raya. Hana mungken ubeuet su tapak. Teungoh geujak. Ho geujak? Menuju ke barat. U barat keuh. Menurut informasi, tanyoe ka lewat Jeunieb. Meunan lah kira-kira. Neujak sabe-sabe Nabi Allah Adam. Akhirnya, bak neujak-jak cukup treb ka bak neujak lam uroe tarek. Hana timoh meusineuk, hana leueng, hana sibak bak kayèe. Tidak ada tempat berlindung. Meukeudè tan sapeue hana lam uroe tarek, masya Allah. Neujak sabe-sabe Nabi Allah Adam. Sampailah beliau di kota Mekah. Watèe trok u kota Mekah, neukalon saboh bukét nyang raya Teungku. Neukalon bukét nyan, teuingat Nabi Adam, bah tatrép ék ateueh bukét nyoe basa tanyoe. Meunyoe tadong di ateueh bukét, mudah takalon ureueng di miyueb. Geuék lah Nabi Allah Adam ateueh bukét, sampai di ateueh bukét nyan neumeudoa lah Nabi Allah Adam, meunyoe basa tanyoe meunoe neumeudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon dara barô, neupeurumpok lôn ngon jodoh lôn, ya Allah, yang sudah lama terpisah kami dari syurga. Keu that treb ka hana meurumpok, ya Allah, neubi beumeurumpok keulai." Ternyata nampaklah Siti Hawa teungoh neujak-jak sideh. Nyan keuh maka bak neudong nyan, bukét nyang neudong nyan geuboh nan Jabal Rahmah. Peue ta Jabal Rahmah? Jabal artinya bukit, Rahmah artinya ya, kasih sayang, bukit kasih sayang. Maka meunyoe na neujak haji atau umrah, eunteuk iba droeneuh bak bukét nyan, bak bukét Jabal Rahmah. Di ateueh bukét nyan na tugu saboh Teungku, tugu raya. Ituléh, nyan bak ituléh watèe taék, lôn tuan uroe jih 2014, roh salah ék Teungku. Salah ék artinya meunoe, dudoe watèe lôn 2016 lôn jak umrah, barô lôn rak keu na reunyeun ipeugöt lagak keudeh seumén. Ih, lôn uroe jih watèe lôn jak phon, roh rak likot mungken lôn ék. Ka keuh payah ék rak aneuk batèe-batèe nyan, lôn kalon na pamflet, ituléh peudong pamflet ubeuet, tulisannya leubeh kureueng bahasa tanyoe, "Jangan corat-coret." Hai bi cici-cici Teungku. Pakon ituléh meunan lôn pike, ban lôn ék u ateueh, rupanya na ureueng ipeusewa spidol. Spidol ngon tuléh nyan ipeusewa Teungku. Kan awak Arab, awak-awak Pakistan, awak India, ijok spidol nyan. Ijok tacok aju, meutuléh teuk, tuléh-tuléh. Dudoe meulakèe teuk péng Teungku, kok jai-jai lakèe péng. Meunyoe ngon basa tanyoe ka 300 ribèe lakèe péng. Siat tapakèk spidol jih, han tabayeue ikai meulhö Teungku. Nyan gara-gara tacok nyan, tanyoe bagah that nyan, sagai jok cok aju, tuléh aju. Peue ta nyang geutuléh lé ureueng bak tugu nyan, padahai ituléh jangan corat-coret. Tapi ka peunoh geucoret. Peue ta geutuléh, nyang agam tuléh nan ureueng inong, nyang inong tuléh nan ureueng agam, tuléh nan jodoh. Awak Arab bahasa Arab, awak macam-macam lah tuléh nan bahasa. Ilôn tuan balong eu Teungku hana pat tuléh lé. Dan han lôn jeuet tuléh ateueh nan gob. Sabab pakon? Ban tatuléh ka i gob ka lheueh tuléh nan jodoh inan. Kutuléh ilôn teuh, meukeunong teuh jodoh gob keu lôn, ka gabuk lôn ngon gob. Kadang paih sinong nyan ka ngon lôn jodoh. Ka hai jam pakai nyan ku. Ha, ni jih. Padahai nyang geuyue kon geuyue tuléh, peue cit geuyue meudoa. Maka ureueng lheueh tuléh-tuléh nyan duek lam lungkek ngon batèe lôn kalon duek meunan meudoa. Nyan nyang agam-agam Teungku lakèe meu'ah, si aneuk muda nyoe, reutak nyoe, nyang jomblo-jomblo lah. Nyan ka lheueh lôn prediksi doa meunoe Teungku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya, nyang muda-muda. Meunyoe nyang gadih-gadih, Lagèe nyan teuh gadih nyan, saban mandum. Hana tu'oh lawét nyoe nyang ka lhèe boh aneuk pih meuhi gadih geuh nyan, nyang gadih nyang kana. Bulèe mata nyoe, bulèe keuneung, kubé nyang aki raya. Bibi mirah keudeh, beudak lhèe lapéh, maka gadih geuh nyan, nyang gadih nyang awak. Nyang gadih-gadih bunoe meudoa nyoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang ka na peurumoh, nyang ka tuha-tuha. Lagèe nyang duek, keudeh, keudeh, keudeh. Ya kan? Nyang ka na peurumoh-peurumoh, ka na cuco-cuco, trok keunan meudoa cit. Lakèe cit, mampu lakèe nungku, lakèe jodoh cit. Makanan nungku, lakèe tamah. Nyang ngon peurumoh dua geuh. Geukheun bak peurumoh nyoe takheun amin beuraya. Amin beuraya, doa beu geubaca. Doa lakoe keu peurumoh likot. Lam até meudoa bèk deungoe. Ya Ilahi, maraya that keu Teungku. Ka maksud jih meunyoe hana lôn peugah nyoe hana deungoe sabab karena ramé ureueng. Pokok jih nyoe lam até meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk, saboh teuk, saboh kana likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai ya Allah, ureueng geudong alu meusen tahan that, tapi bodi ancô that. Di peurumoh likot hana geudeungoe geuseuôt, "Amin." Hana geudeungoe. Meunyoe deuh geudeungoe Teungku, geubeuet batèe lam raya bak ulèe lakoe, geupèh ma nyang kon-kon meudoa. Jak woe geudong alu deh bèk inoe meudoa kon-kon. Ternyata di peurumoh likot na doa khusus. Hana geuteupeue cit lakoe lam até. Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén. Geu-eu lé malaikat, saboh lakèe tamah, saboh peugah bèk lé. Nyang beutôi toh dua. Wantok ulèe bandua keu teubiet sam. Ka, hana deungoe lé tangan. Tawoe ya. Ka, biôh teuk, biôh teuk, hana panyang lé, peue panyang-panyang dah. Rupanya Teungku, lheueh neumeudoa meunan lé Nabi Adam, "Ya Allah, beumeureumpok jodoh," deuh neukalon Siti Hawa. Turunlah Nabi Allah Adam, neutreun jak meureumpok ngon Siti Hawa. Watèe meureumpok ngon Siti Hawa, geuboh nan bak teumpat meureumpok nyan Padang Arafah. Apa arti Arafah? Kenal mengenal, meuturi keulayi Adam ngon, ya, beutingat dakwah. Jadi, bèk nanti peugah di dakwah hana masa, dakwah gadoh lucu, droe neubangai. Ka, ya, ngat neuteupat dasar, pakon daboh nan Jabal Rahmah, pakon Padang Arafah, ya kan? Maka ka dakwah nyan, nyang ileumèe nyan. Ka, rupanya meunan meureumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa, iteubiet su lam babah bandua. Peue ta iteubiet su Teungku, neulakèe amphon bak Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulèe na. Kadang meubulèe dan bui beudôh. Pae dah meutulông ka tiep-tiep malam. Rabbana zalamna, wahai Tuhan kamoe. Zalamna, kamoe ka muzalém droe-Mu, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, sungguh kami ini orang yang rugi, ya Allah. Nyan Nabi Adam. Nyang keu nyan nyang hana pre-pre bak abah Nabi Adam. "Rabbana zalamna, Rabbana zalamna." Kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Ternyata orang-orang yang pintar, ureuëng-ureuëng rayeuk jameun Teungku, merasa diri bersalah walau tidak punya salah. Nabi Adam kon salah Teungku nyan. Pane na salah Nabi Adam, Nabi pane salah kan? Ha, meuhi salah sagai. Tapi hakikat bak Allah ka hana salah ya kan? Ha, neukalon hikmah na dunia gara-gara geupajoh boh khuldi. Tapi neupeugah, "Ya Allah, Rabbana zalamna." Kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Nabi Yunus watée iuet lé eungkôt, lam pruet eungkôt, peue ta neupeugah lé Nabi Yunus, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Tidak ada Tuhan kecuali Engkau, ya Allah. "Inni kuntu minadh dhalimin." Aku ini termasuk orang yang zalim, ya Allah. Nabi Yunus pih peugah droe zalim, Nabi Adam pih peugah droe zalim. Nabi Muhammad hana dosa, tapi istighfar Nabi Muhammad hana tandingan. Tiep-tiep malam, "Astagfirullahalazim, astagfirullah." Lakée ampôn, padahai cit hana dosa. Ha, ureuëng nyan. Nyan nyang beutôi ureuëng. Ureuëng hana dosa peugah droe meudosa, ureuëng hana salah peugah droe salah. Tapi uroe nyoe nyang aneh bak tanyoe, tanyoe cukôp le salah, peugah gob salah. Nyan luar biasa. Ya kan? Tapi nabi-nabi peugah droe salah. Maka di saat geutanyoe tapeugah gob salah, nyoe keuh nyang jeuet keu masalah. Andai kata ureuëng geupeugah droe salah, nunggu hana geubuek rumoh tangga tanyoe meusi tatem peugah droe salah. Hana geubuek rumoh tangga. Sidroe ureuëng agam geuwoe teungoh malam. Ka poh 10 malam geuwoe ngon Honda. Keubeutulan Honda nyan bruk i Honda, meusen Sinso pakai. Ban troh rumoh, tidin. Tidin. Geubeudôh peurumoh geuplueng jak buka pintoe. Geubuka pintoe, meunan geubuka pintoe, sab geuteugom bak jaroe lakoe, geucom bak jaroe lakoe. Geukheun bak lakoe, "Bang, neujieb ie, Bang." "Peue ie neujieb?" Geusui lakoe, "Dumpeue jeuet." "Kan bék dumpeue jeuet nyang hawa droeneuh. Teh tarék dik." Peurumoh agak memang hana, hai hana, pi kheun gagap medsos lah itu namanya. Hana muphom, tinggai geujak aju keudeh u dapu. Teh tarék, kiban teh tarék. Hai geupike geupeugah ju teh, geupasoe lam cirik, geuboh talom, geuhu tu. Geutanyoe lakoe puta ka peugah. Teh tarék. Hana gadôh-gadôh lé bangai. Sehingga geuboh ju ie geuduek, teungoh lakoe jieb ie, meugeuklik teuk peurumoh. Geutanyong lakoe pakon. Pakon, sakét ulée keuh nyan? Kon. Pusing? Sakét pruet? Kon. Keucit ma ka maté. Kon, na bék neupeugah nyan. Ma pakon ka klik? Bang, neupeumeu'ah dosa lôn, Bang. Neupeumeu'ah lôn, Bang. Pakon, Bang? Lôn selingkuh. Geutanyong lakoe, pat meuturi ngon si agam nyan? Bak Facebook. Ka treb? 4 buleuen ka. Hai kuteun abang di inbox teungoh malam. Ikheun sayang, hai kuteun lôn. Neupeumeu'ah lôn, Bang. Neupeumeu'ah lôn, Bang. Beugeuklik di lakoe keuh. Raya lakoe geuklik ngon peurumoh. Di lakoe cit model haba jua. Oh. Geutanyong peurumoh, "Ma keupeue neuklik droeneuh?" "Pakon droeneuh?" "Ilôn pih ka meu'ah dosa cit, ka peumeu'ah lôn." "Ma pakon droeneuh?" "Saban ngon kah." Tanyong lé peurumoh, "Ma droeneuh pat meuturi?" "Bak WA." Hai, kupike cit. Nanti malam WA aku. Geutanyong peurumoh mai droeneuh ka trép. Ka padum peuet buleuen. Lôn nam ka. Ka peumeu'ah lôn. Oh, geukheun lé peurumoh lôn ka neupeumeu'ah. Keu kah ka peumeu'ah lôn. Ah, ka, keu ilôn pih ka peumeu'ah. Meunyoe meunan bang, kiban cara bang nyoe dak jeuet tanyoe ka sama-sama tapeumeu'ah, kiban cara bèk. Nyan cit gara-gara HP paléh nyan. Mang kiban cara, tacok HP nyan tapéh keudéh. Cok paléh, puam, puam, puam. HP paléh nyoe tukang peuhanco rumoh tangga kamoe. Geutanyong peurumoh man watèe peureulèe telepon droeneuh, tabloe HP tet-tet mantong. Aman. Pakon bandua merasa diri, nyang jeuet keu karu rumoh tangga kan meunoe lakoe han geupeugah salah peurumoh, di peurumoh peugah salah lakoe. Geutunyok lam mata lé peurumoh, "Citok salah kah?" Beutôi peurumoh, "Meunan apa salah-salah lôn, droeneuh salah." Mangat salah. Salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh. Ka karu lam rumoh. Geukheun lé lakoe, "Kujak tajak bak Pak Geuchik." Poh 3 malam rumoh Pak Geuchik. I Pak Geuchik teungoh na keugiatan. Neudeungoe ilèe babé. Ya, lé Pak Geuchik, pula brok dan masyarakat lôn. Maksud lôn Pak Geuchik teungoh tekan-tekan KTP. Tak keunong até meunyoe rot keu Geuchik. Ka poh 3 malam peudamé ureueng lé Pak Geuchik. Watèe karu poh 3 malam jak bak Pak Geuchik. Watèe mangat na jak bak Pak Geuchik. Watèe seunang na jak Pak Geuchik. Panen udeueng cukôp jai na jak Pak Geuchik. Pak Geuchik, terima kasih. Ka lheueh neubantu kamoe uroe jih Pak Geuchik, nyoe udeueng 2 kilo keu droeneuh Pak Geuchik. Ureueng pula boh timon Taiwan. Nyoe Teungku Imum boh timon Taiwan keu droeneuh. Nyoe padi dum Pak Geuchik dua boh umpang. Nyoe breuh leukat keu droeneuh Teungku Imum. Nah, hana. Tapi watèe karu poh 3 malam peugah Teungku Imum. Poh 3 malam jak bak rumoh Pak Geuchik. Troh keunan meudawa keu Geuchik. Meupula-pula minggu geutanyong Geuchik, "Peue lé? Peue Pak Geuchik?" Cit inong hanjeuet meupakai. Geutanyong lé peurumoh, "Oh, bak peugah hanjeuet pakai lôn nyang tujoh boh aneuk miet bak lôn jak keuneuk pakai." Ni Pak Geuchik, meutangui hanjeuet, meukeubijèh hanjeuet takeubah. Geutanyong lé peurumoh, "Bak peugah hanjeuet keubijèh, nyang bijèh-bijèh nyang ka lahé, bak kèe bandum." Dudoe keu lakoe, "Citok salah jih." Geutanyong lé peurumoh, "Bèk na peusalah lôn, ikeu Pak Geuchik salah droeneuh. Salah kah, salah droeneuh, salah kah." Pak Geuchik ka geudong. Dudoe jiteubiet su bak lakoe, "Salah droeneuh Pak Geuchik." Akan lé ma keu Geuchik. Beutôi lé Geuchik, kèe meusikrek kalau kupeugah bak kata lakèe. Jadi meunoe mantong solusi. Kiban Pak Geuchik, awak kah dua bèk taba bak KUA, bèk taba bak Kapolsek. Man kiban, tamita GLM lam punggong taculok bandua. Talét ma keu poh 3 malam kamoe pakai. Tintop keu langmon. Gawoe lé kuprom keuluwa. Malam nyan seuleusai masalah. Nyang meunan Pak Geuchik cara seuleusaikan masalah. Poh 3 malam jak peugah tanyoe, jak peudamé jih pakai keu langmon talakèe tiek. Kalén ma keujak. Teuka meukawen meugeuchik han ka undang. Teuka meupaké ka undang geuchik poh 3 malam. Bukai lé ho ka trok cerita. Ka silap gob-gob gara-gara nyan. Teungoh tacerita keu Nabi Adam, ho laén iplueng. Ka ho ka trok cerita. Nabi Adam. Rabbana zalamna, Rabbana zalamna, ka meuthon-thon lom hinan. Ternyata doa Nabi Adam bainas samawati wal ard, di antara langit ngon bumoe meugantueng doa. Pajan barô geutueng doa? Geusangkot doa bak Nabi Muhammad. Geutamah di doa bak saboh watèe Nabi Adam. "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Bruh ié doa u langét. Nyang keujeuet bak doa beuna seulaweuet. Peunutup doa beuna, maka ureueng meudoa watèe ka abéh, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin." Ya, nyan ngon ié doa u langét, ngon tulak doa seulaweuet. Rupanya dikala, "Faghfir lana ya Allah," neupeuamphon dosa kamoe, "bi barakati Muhammadin," dengan berkat Muhammad. Padahai Nabi Muhammad dalam na, tapi barô na nan sagai. Ka nan, ngon nan Nabi nyang keujeuet maka lôn peugah bunoe Nabi Muhammad trok bak nan mulia, silop-silop mulia, dumpeue mulia. Watèe meuceukat, "Faghfir lana bi barakati Muhammadin," neupeuamphon kamoe ngon dosa, ngon wak Muhammad. Geutanyong lé Allah Taala, nyan barô geutanyong lé Allah. "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad golom kupeugöt? Ya, geutanyong lé Allah. Sabab golom kupeugöt. Pat katuri Muhammad golom kupeugöt? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugöt lôn, ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi." Watée neupruh roh lam tuboh lôn, geupasoe roh lé Allah lam tuboh Nabi Adam. Dari ujong gaki roh iék bak lipat teuôt, ipiôh. Dari lipat teuôt iék bak pusat, ipiôh. Dari pusat iék bak dada, ipiôh. Dari dada syak trok bak rukung. Watée trok bak rukung, wa rafa'a ra'si, geubeuet ulée Nabi Adam. Ka trok nyawöng bak rukung, blak geubeuet ulée. "Ra'aitu fi qawaidil arsy." Lôn kalon bak tiang aras, ya Allah. Ya, geukalon bak tiang, na teumpat tiang aras. Ka hék dalam doa tapeugah. Ka lheueh peugah bunoe tiang aras i langét nyang keutujoh bak geugilhôi Nabi ngon silop keunan. Ya. "Ra'aitu fi qawaidil arsy." Aku lihat pada tiang aras, maktuban, meutuléh bak sagoe-sagoe tiang aras. Apa tulisannya? "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Itu tulisannya. La ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Muhammadur Rasulullah, Muhammad itu utusan Allah. Alimtu, ya Allah, aku tahu, kheun Nabi Adam. Karena setelah namamu ada nama Muhammad. Lheueh miyueb nan droeneuh nan Muhammad. Kalau bukan Muhammad itu makhluk yang istimewa, saya tidak tahu, ya Allah, peue ta Muhammad nyan. Pokok jih Muhammad nyan satu-satu makhluk istimewa. Karena setelah namamu ada nama Muhammad, ampunkan diri kami, ya Allah. Ampun, neupeuampun kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad nyan. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, benar engkau wahai Adam." Ka beutôi gata meunyoe nyan tapeugah, na pat peugah, geupeuampunlah dosa Nabi Allah ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Ha, ni trok bak nan. Sehingga Nabi Allah Adam dalam riwayat yang lain rindu keu Nabi Muhammad. Karena geudeungoe nan mantong hawa geukheun bak Allah, "Ya Allah, neupeuleumah sigoe Muhammad nyan bak lôn." Hai golom kupeugöt, kiban kupeuleumah meunyoe basa tanyoe. Ya kan? Ha, golom kupeugöt, kheun Allah Taala. Geujaweueb lé Nabi Adam, "Adak golom pih neupeuleumah ju keudeh." Neupeuleumah kiban watée neupeugöt Muhammad nyan, sabab hawa that lôn, pakon hebat that Muhammad nyan, ci neupeuleumah ya Allah. Geukheun lé Allah Taala, "Adam, angkat dua tanganmu, beuet dua jaroe. Coba lihat di kuku tanganmu, kalon bak ukée jaroe. Ha, bak ibu jari." Maknanya peue takheun jari jempol? Bahasa Aceh jaroe gajah ke? Ha. Coba lihat di ibu tanganmu, kalon syak bak ukée, kalon di Nabi Adam. Deuh Nabi Muhammad nyang akan geupeugöt lé Allah. Padahal Nabi Muhammad golom geupeugöt, tapi deuh kalon bentuk Muhammad nyang akan Allah ciptakan. Rupanya meubeuet jaroe nyan Nabi Adam geukeucup ngon babah, geusampôh bak mata. Maka neukheun lé Nabi Muhammad, "Dum Nabi Adam saja, Nabi Adam nabi yang pertama rindu kepadaku. Maka umat-umatku yang mendengar namaku disebutkan." Watée tadeungoe nan Nabi watée azan di masjid atau di meulasah atau bak dayah pat mantong, keunan watée azan ikheun nan Nabi. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Geuyue beuet jaroe bandua blah. Peue takheun? Marhaban bizikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah. Geuyue beuet dua jaroe, geuyue keucup bak babah, sampôh bak mata. Siapa saja yang melakukan itu, sabe-sabe tapeugöt, ada kelebihannya. Neujanji lé Nabi tidak akan buta seumur hidupnya. Han buta sampai mati. Nyan, ubat mata. Nyang sôk-sôk kacamata, sering-sering kheun. Nyak jeuet pinah kacamata. Nyang golom na kacamata, kheun laju bék sampai payah sôk kacamata. Geutanyong lé ureuëng, "Nyang ka buta, teubleuet teungku?" Nyan, hana teudoh jaweueb. Teuma nyang buta kiban teungku, kheun laju. Hana geupeubleuet di donya, geupeubleuet di akhirat, meuteumé kalon Nabi Muhammad, daripada teubleuet di donya, teubuta di akhirat, nyan leubeh yo teuh. Atau ada kala hinoe ju geupeubleuet Tuhan, meunan teungku. Nah, watée lôn tuan beurangkat u Tanoh Suci, lakée meuáh kon bangga-bangga jak u Tanoh Suci, tapi watée 2014 lôn tuan jak lunasi nyan bak bank BPD, keubeutulan keutua bank nyan, po bank nyan teungku teungoh peugah haba lam kama. Watée lheueh kiban jak lapor, itok-tok pintoe, na lôn, geuyue tamong lôn dalam. Neupiôh teungku, neupiôh, neuduek ilée teungku, teungoh lôn ceurita ngon ureuëng nyoe. Sidroe ureuëng tuha dari Peureulak teungku. Ceurita teungku, rupanya gobnyan buta awai. Buta. Tapi meunan keuneuk beurangkat u Tanoh Suci teungku, teubleuet deuh geukeumalon keulayi. Satu keajaiban nyang luar biasa. Tahe lôn duek lôn deungoe. Sampai geuceurita gobnyan, na pernah kejadian jameun geupeugah, tapi ka treb that, ka puluhan tahun geupeugah gobnyan. Na ijak dokto sigoe nyang na pernah kejadian, peue na neuboh itanyong lé ureuëng po bank nyan. Geujaweueb, na awak dokto dari Jakarta ijak uroe jih, isuntik inoe bak bruk mata, tapi ka treb that-that, na meu 20 thon ka kheun. Teuma meunyoe tapeugah reaksi ubat teungku 20 thon baru reaksi, kan hana mungkin jih. Tapi boleh jadi karena beliau ingin berangkat ke tanah suci. Malah di Facebook, bak media sosial na ipeuleumah ureuëng buta geudong ikeue Ka'bah, buta deuh geukeumalen geuklik ubé raya teungku, bersyukur kepada Allah. Boleh jadi Allah melakukan demikian. Dub ureuëng teubleuet bisa geupeubuta lé Allah, apalagi ureuëng buta kan jeuet geupeubleuet lé Allah. Meunyoe meunan nyan hana nyang mustahil bak Allah, maka ucapkanlah itu, "Marhaban bizikrillah." Lôn ulang sigoe teuk, kadang na ureuëng nyang hana jeuet. "Marhaban bizikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah." Nah, nyang peugah neusampôh bak mata. Insya Allah. Nyan kalian, itu kelebihan Nabi Muhammad, ternyata namanya pun mulia, le lom. Seumasok kelebihan geutanyoe umat Muhammad, meunyoe tacerita. Wong nyan tanyoe Mas daerah Long. Mas Joko. Mas Paijo. Peue mas meunjeuet meudapakai? Tanyoe Aceh, meuh na di Aceh, gas na di Aceh. Tanyoe na gas alam di Aceh. Ternyata teuta-eu ureuëng Aceh habéh gas. Geujak ngon itangen. Santai geujak. Tatanyong pakon nyan, habéh gas thot. Ikong nyan habéh gas tiga hai plueng nyang ka BO geujak. Malah anté tajak uroe seupôt takalon bak pangkalan gas uroe nyoe antri dak. Na nyang ka mugreb inan musapa urinong meuduk. Na nyang aneh lôn kalon keujadian. Ureuëng agam geucok gas siga geudong cit na lam kawan. Urinong rak keu, urinong rak likot geunyai teungoh-teungoh. Watée peureulée lé urinong likot, geutulak lé urinong likot, neujak ju bang, sab keunan ukeue. Ukeue lé urinong likot, oh likot lam, het lé gaya. Pokok jih geunyai maju keunak, mundur keunak. Teuta-eu tabong gas bak jaroe geuh nyan, tapi gas ka ié geuh nyan. Apreh-preh beureutoh gas geuh nyan. Buet tapeubuet. Minyeuk di Aceh. Minyeuk. Tanyoe Aceh teungku minyeuk tageudam tanoh lam tanoh minyeuk. Ateueh ulée taramah iteubiet minyeuk. Peue artinya? Boh u taramah iteubiet minyeuk, minyeuk u. Boh sawét i ateueh ulée tanyoe minyeuk, lam bumoe minyeuk. Aci neujak u Pasi Putéh Peureulak. U ateueh Pasi Putéh lewat Paya Unoe, Seunumbok Barô, lewat nyang keunan daerah Pasi Putéh, nyan minyeuk dum teungku. Keunan bak isambui uroe nyan nyang tutong ureuëng dum. Nyang ka itarek garéh uroe nyan lé bupati hai bilé, tapi nyang kôb jai ureuëng. Sampai malam nyoe neujak mantong ureuëng bo minyeuk, ureuëng mubo rata hai mubo teungku. Meusti bak lôn nyang habéh kutoh. Lôn dakwah daerah nyan malam ru jra cru cra cru asai ka jula ka itreun moto. Watée taeu lam moto mandum jregen minyeuk. Pakon ipeutreun minyeuk mentah. Nyan dub minyeuk ya Aceh. Uroe nyoe minyeuk nyang paleng rayeuk iteumeung lom, aléh minyeuk léh gas, sang gas pih na, mungken minyeuk pih na. Daerah Kuta Binjai tu. Wateueh Kuta Binjai daerah Alu Imirah keudeh wateueh, nyan uroe nyoe cukup rayeuk PT Medco. PT Medco teungku, meunyoe neu-eu malam neujak, ngon Lhokseumawe lagak keunan teungku. Lampu meuribée boh lampu. Peungeuh uteuen rimba Allah nyan. Nyan dub penghasilan Aceh. Tapi ternyata Aceh hana minyeuk. Ci neujak bak galon tiep malam antri. Meunyoe daerah Pidie lawét nyoe teungku. Na peue tapreh ureuëng antri. Rab 2 kilo preh minyeuk premium. Hana minyeuk. Ci neuratang galon neutanyong premium payah na. Nyang sering na premium nyang pat Yalu 2. Nyan pih teungoh malam tajak. Siarab beungoh poh 3 malam tapiôh na premium, tapi ban tajak galon ituléh premium bubé raya, ban tajak na bensin bang. Hana. Nyang leupah tacok galon-galon bum lam blang tadi. Tanyoe penghasil minyak tapi tidak punya minyak. Kita penghasil gas tapi habis gas. Tanyoe penghasil tambang tapi tanyoe lalée ngon tarek tambang. Beudôh rinong tarek tambang. Nyang tarek tambang nyan pih kon aneuk gadih mai. Teuta-eu badan mai, ubé-bé sound system nyan raya, bulat-bulat. Ureuëng agam cok HP, kamera. Rubah lé geurubung, rubah meujungkat aki u langét. Nyang na geusok ileue lé jing ka keujeuet. Nyang hana ileue lé jing, watée meujungkat aki u langét, kamera lhée 60 ka ateueh gob. Adak meulagak that kamera pih. I kamera nyan teuh tapoto manok iték deuh dalam. Memalukan. Maka nyang peugét lagée nyan, nyan kureueng aja. Dosa. Peurumoh geutanyoe meubalek-balek ikeue gob. Kiban cara? Adak meubalek-balek ikeue tanyoe cocok jeulamé taba. Nyoe nyang gura tanyoe ba jeulamé nyang nonton pre gob. Maka mulai malam nyoe, nyoe ukeue program nyoe ubah. Na lom lomba-lomba kureueng aja, lomba pajoh keurupuk. Nyan ka hana meudidik, eh. Cok keurupuk boh taloe jaroe u likot, pajoh tangah u langét. Lagée kaméng pajoh ong geurundong. Na guru tukang peugah, eh. Guru kureueng aja. Nyan, eh. Bék nyan lomba, lomba nyang mendidik lagée lôn peugah bunoe. Ka, ci neueu beuh nyoe meunyoe tapongkar lomba-lomba nyoe mandum hana gét. Lomba lôb lam guni. Ipeulôb lam guni, ipusok helm grop-grop. Keupeue lôb lam guni? Itu tidak pernah diperlombakan pada pekan olahraga. Bak olahraga internasional hana lomba lôb lam guni, hai bangai hai. Nyang na gob lomba renang, lomba menembak, lomba dayung, lomba angkat besi, lomba main bola, bulu tangkis, voli, tenis meja, basket. Indonesia lôb lam guni. Tanyoe ureuëng Aceh hana musti ikot lomba meunyoe lôb lam guni, asai tapeugah karu bacut lam guni pasal. Watée cerita Teungku Imum bunoe watée lôn tuan, pada hijet, macam mana? Moto hijet jameun. Kan lam guni pasal-pasal ureuëng hana jeuet jameun. Daerah lôn meusoe-soe ureuëng jeuet jak malam, kecuali lôn. Nyang gok. Pernah lôn jak dakwah Kuala Simpang. Ureuëng Kuala Simpang seupôt lôn jak tueng lôn han geujeuet jak gampông lôn. I Tualang Cut geupreh nangku geusewa RBT geujak cok lôn geupreh jangée Tualang Cut han geujeuet jak gampông lôn. Padahai cukup aman gampông lôn. Ma watée karu sagai karu. Tapi lôn tiep malam lôn jak. Ubena pendakwah di Aceh nyoe kon peugah hebat Teungku, nyang paleng beuhe lôn. Uroe jih beuhe, tapi nyoe ka geusuon. Di saat ureuëng laén beuhe, lôn geusuon. Pakon lam aneuëk bom lôn jak dakwah. Lôn pernah macam-macam Teungku, lam moto Rio, pernah itimbak, pernah beureutoh bom, peunoh deungon peungalaman. Na nyang watée lôn jak u ateueh peureulak keunan meureumpok ureuëng, "Merdeka! Merdeka!" Lôn jingeuk Ishak Daud. Ka merdeka, lôn puta keuneuk peugah hana merdeka. Daripada ikak keke bak bau ndeuk. Unisam lôn tuan jak, hai jeuet jak gob, Unisam. U keudè amplah, u ateueh keudè amplah geudeh, bak iproklamirkan GAM merdeka geudeh lôn jak. Tiep malam lôn malam lam peurjalanan ngon Honda, jameun watée na Honda neubi lé Allah ngon Honda lôn jak dakwah. Ngon Honda lam darurat militer lôn jak. Lôn woe daerah Sungai Raya teungoh malam, poh 3 malam, meurumpok moto tang sweeping lôn beujaroe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," ibeuet. Maka Allah geugantoe, uroe nyoe Honda-Honda lôn payah icok gob, ijok moto gob keu lôn. Ka nyan lôn keumeung peugah. Tapi nyan neukalon, lomba hana mendidik nyan, pasoe lam guni. Peue lomba nyang leubeh parah? Na pernah ipeugah i Alue Beurawe kadang, lomba manjat pinang. Na? Nyan cukup kureueng aja. Aci neueu beuh. Beudôh mita bak pinang nyang manyang bacut, koh pucôk, aleuh nyan nyeh beuhalôk. Boh geumok, boh seulendé. Aleuh nyan cok barang, cok ayan that i wateuh, payong saboh, gayong rah-rah iek. Aleuh nyan ciriak saboh, sangé ka lagée hi parabola i wateuh. Na payong na meulat-lat. Dispenser saboh peuduek inan wateuh lat. Beudôh ureuëng tanyoe ék ramé-ramé. Cara ék meunoe Teungku, gilhée bahô ngon. Dingon pih jipeutheun abéh-abésan bak jak cok gayong ngon rah iek kadang. Adak meusangkira moto Innova meulat i wateuh ho. Honda Nmax wateuh nyan ho, nyoe kon ku ciriak wateuh. Gilhée bahô ngon teulé ngon iék, iék ramé-ramé nunggu. Watée karap trok bak wateuh han trok lé, kheun ék sidroe teuk, ék sidroe teuk. Watée ék nyang teurakhir nunggu hana pat gilhée, bak ulée gilhée. gila jua, hana peue, hana peue. Ka peuteun ba. Rupanya watèe karab trok watèe nyang di miyueb han ék geupeuteun lé, Teungku. Hana daya lé, sat meupilok aki bum rubah ngon brum rhot mandum. Watèe rhot ureueng teungoh rhot, Teungku, geumumat bak ngon. Tanyoe meunyoe teungoh rhot meunan, pat nyang mupok aju, pat nyang mupat, pat nyang mumat, jeuet mat, mat aju. Rupanya bak geumat nyan, bak meurintak geuh, roh meurintak ileue ngon. Brum, teusut ileue. Igob HP bak jaroe, Teungku. Peue tanyong nama? Bak pineung nyan, jeuet keu bak pineung ajaib. Ka lheueh meubeukoh pucôk, iteubiet boh sikhan bak. Iteubiet boh pineung barô, tapi boh pineung nyan iteubiet. Nyan, nyan lomba nyang hana mendidik, malah membuka aib, malah dosa. Maka tapeugah lomba-lomba nyan keu makna Maulid Nabi. Ahli nyan lheueh tapeugah lomba-lomba nyan, tapeugah santunan aneuk yatim, nyang terakhir tapeugah dakwah. Peugah dakwah, tayue bahas tu cerita tentang Nabi Muhammad, bulat pahala keu geutanyoe. Keupeue tapeurayeuk Maulud Nabi, ci deungoe lôn peugah beu, abéh nyoe tawoe. Uroe nyang paleng gét lam donya nyoe, uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah 12 Rabiul Awal. Pakon mulia 12 Rabiul Awal? Karena lahé Nabi. Rupanya meusangkot geucerita ngon lahé Nabi, maka mulia 12 Rabiul Awal. Setelah 12 Rabiul Awal, toh nyang paleng mulia Lailatul Qadar. Ahli nyan toh mulia Nisfu Sya'ban. Toh nyang mulia malam Baraah, malam Asyura, 10 Muharram. Toh malam nyang mulia termasuk nyang terakhir malam Jumat. Keupeue mulia malam Jumat? Pakon ureuëng geuyue beule ibadat malam Jumat? Karena, oh, jumlah seudeukah. Lôn pike yue treun. Jumlah seudeukah. Han tajeuet peugah pengumuman. 490 ribèe. 500 rupiah. 500 lé teupo péng. Buka. Sini kalian. Malam Jumat pakon geuyue beule ibadat? Karena menurut pendapat dalam kitab-kitab tasawuf, kiamat uroe Jumat. Kiamat uroe Jumat. Maka setiap malam Jumat gunong keuot. Laôt-laôt keuot. Teumakot jih. Pakon teumakot? Takot singoh uroe kiamat. Singoh uroe Jumat kiamat. Meunyoe meunan kiamat uroe Jumat. Teuma hana geupeugah peue Jumat ukeue, peue Jumat lusa, peue Jumat thon ukeue, Jumat thon lusa, nyan hana teupat. Tapi kiamat itu hari Jumat. Dan kiamat dimulai dari Ka'bah. Hideh phon geugulong donya Tuhan. Pakon? Hideh phon geupeugah. Maka uroe Jumat beule ibadat, malam Jumat beule ibadat. Teukeudi malam Jumat le taibadat, pas uroe Jumat, pas kiamat. Berarti tanyoe termasuk dalam husnul khatimah, penutup yang baik. Ureuëng geutanyoe kon nyan tinggai engko. Saya dah peugah nyoe pun malam, malam Khamis, malam teungoh Jumat. Yes! Nyan nyang kheun yes nyan payah tapareksa keulai ulèe geuh. Nyan meunyoe taplah ulèe geuh kon utak lam ulèe, kadang lilu kolor lam ulèe geuh nyan. Ya. Buka. Meunyoe meunan pakon mulia lôn ulang bak thot malam 12 Rabiul Awal, karena Nabi mulia. Maka meusangkot ngon lahé Nabi geupeumulia. Contoh, iji meunyoe ka meusambong ngon ureuëng mulia geupeumulia lé Allah. Droeneuh ureuëng inong meusi kureueng mulia, kureueng mulia droeneuh. Neubeudôh neujak sikula, watèe neujak sikula droeneuh sehingga watèe ka carông jeuet keu guru, ikheun ibu guru. Neuduek bak kantô, ibu cit hai. Na titel nyang paleng mulia meunyoe di Aceh nyoe. Peue titel nyang mulia? Ummi, ummi. Maka untuk ikheun ummi lé gob payah. Maka neumeukawen ngon teungku. Watée meureumpok lakoe teungku, lakoe ihôi teungku atau ihôi abu atau waled ihôi atau ayah, pasti peurumoh teungku ihôi ummi. Tapi meunyoe kon lagée nyan teungku, meunyoe tayue kheun bak aneuëk ka hai ummi, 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 meunyoe tanyoe kon peurumoh teungku payah. Nampak i Sungai Pauh lewat keunan bak rumoh sakét, iboh daerah Matang Seulimeng rumah sakét Ummi. Nyang keu nyan nyang na ihôi, teumpat rumoh sakét. Nyan, ummi. Meunyoe meunan, meunyoe lakoe teumulia, tanyoe geupeumulia. Geupeumulia lé Allah. Contoh nyang paleng toe. Kulét leumo na mulia, kulét leumo? Hana, kulét leumo lheueh tacaéng leumo, tacok, talhat bak pageue, meunyoe kon iék seureunga, ipeuraé lé asée. Ang ieng asée simalam beungoh ipaké ngon kulét leumo. Pakon? Hana mulia kulét leumo. Meunyoe tatem, tacok, tacroh, tadé buthot, tapeugah keu kukut. Tapi ban tacok kulét leumo nyoe tarah beugleh. Tarah beugleh, tapeusuci darah-darah nyan, tarah beugleh, tadé buthot teungku, tacok tapeugét keu lapék Quran. Watée tapeugét keu lapék Quran teungku, poh 3 malam icôm lé gob. Na ureuëng baca Quran poh 3 malam, poh 4 malam, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah." Geucôm. Geucok Quran geupeuduek ateueh ulée. Watée geucok Quran geupeuduek ateueh ulée, kulét-kulét leumo ka ateueh, ni. Pakon kulét leumo nyan ateueh ulée, pakon tacôm ngon Quran? Meunurot ngon tanyoe nungku. Ya, meunurot ngon, meunyoe ngon gét, tanyoe gét. Pakon awak nyoe imeukat narkoba teungku? Ngon, meunurot ngon. Ci meungon ngon Abu Paya Pasi, peue pasai tameukat narkoba? Ci meungon ngon pimpinan dayah, peue pasai tameukat narkoba? Tapi karena peue ngon, meunurot ngon. Ya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, hati-hati dalam memilih kawan. Ci kalon lom lôn meupeugah tanyoe. Tapi neucok kulét leumo teungku, bék neupeugét keu lapék Quran, neupeugét keu lapék tambo. Nan tuoh tambo? Hana lé sang ureuëng lawét nyoe hana that lé geuturi tambo. Tambo jameun bak iboh geucok, bak iboh geukoh, geupeuruhueng teungoh. Geucok kulét leumo geupeugét teuk lagée rapai. Nyan meunyoe ngon jih ngon tambo, poh 3 malam ipoh lé gob. Poh 3 malam sawoe ibeudôh ureuëng icok ipéh tambo. Ipéh tambo. Sangkira jih peugah haba kulét leumo, itanyong kulét leumo, "Peue jeuet poh 3 malam seupôt lôn lé?" Geuseuôt lé ureuëng seupôt, "Ma, ka meungon lôn ngon tambo." Meunurot ngon. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan teungku, pakon mulia 12 Rabiul Awal? Karena lahé Nabi. Contoh nyang paleng toe lom. Nyoe lôn beuleu contoh ngon mangat bék payah teumiké lé. Neuwoe eunteuk tinggai éh ju. Silop Swallow padum yum di Alu Berawi? 100 ribée? Oh, 10. Lôn pike 100, meunyoe 100 ilôn ukeue hana kuat dakwah lé, kuat meukat Swallow. Tacok idéh 10, tapeubloe keunoe 100, tajai péng. 10 ribée yum silop Swallow, teungku, 10 ribée nyoe hana yum péng. Beuneupatéh lôn hana yum péng. Bak soe hana yum péng 10 ribée? Bak ureuëng Aceh. Tapi bak ureuëng Jawa meuyum. Pane nyoe teungku. Hai. Habéh dakwah malam nyoe tabeurangkat tajak bak Alfamaret. Bak Indomaret. Nyoe dum kan? Ha, ci neujak bak Indomaret, Alfamaret, neumubloe. Neutanyong teuk padum péng. Set, tet, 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 deungon bak nyan, prak, bai teubiet teuk péng na, 90.500 atau 95.700 rupiah. 700. Neujok teuk péng droeneuh, watée neujok péng leubeh, teungku, ipulang péng. Sab, 300 rupiah na péng bak Indomaret. Nya kan? Bak Alfamaret péng 200 rupiah na péng. Padahai na yum lom péng nyan. Itanyong bak tanyoe, "Pak, boleh didonasikan, Pak?" Kacok ju keudeh. Itanyong ureuëng Aceh kon 200, 500, ikheun, "Pak, nggak ada kembalian, cok kah." 1000 peugah, "Pak, nggak ada kembalian kah." Cok ju keudeh meu-1000, ho taneuk ba. Hana soe tueng lé, neucok péng 1000 ci neujok keu aneuk miet binan. "Ayah, ayah, péng." "Heuh, cok 1000." Nyan bak muka lé geulawak. Tapi Indomaret mantong yum 200 rupiah. 10 ribèe bak kamoe aneuk miet muda Aceh hana yum péng nyan. Han tajeuet duek bak keudè kupi tu. Han tajeuet. Aci neujak bak kafe nyang keunan tuléh nyang na dapu kupi, rangkang kupi, nyang kupi-kupi nyan. Péng 10 ribèe han tajeuet duek. Ban taduek bak dapu kupi, bak rangkang kupi nyang keudè-keudè nyan, kafe-kafe nyan, neuku kupi ipasoe lam glah. Glah ka rayeuk that. Ubé bi ie meurubok lam ceuntra ka na jameun. Ubé glah ceuntra meurubok nyan, ban tajép teungku sa phét teugleng na mata. Tatanyong padum péng, 20 ribèe, Pak. 20 ie tok. Phét teugleng na mata. I gampông lôn 20 ribèe saboh ciriek mamé. Ban saboh gampông nak mangjép. Tapi ban taduek bak nyang meutuléh kafe-kafe nyan, 20 ribèe, ubé glah beurujuk jép ie lam ceuntra. Phét teugleng na mata. Ilôn gara-gara beuklam ipakat jép nyan di Banda Aceh, sampoe bunoe uroe hana teungoh-teungoh ku. Nyang keujeuet ka leumoh ku, sang-sang malu eu kursi, sang ka lakèe duek nyoe, alhamdulillah ka meuhi seumangat bacut. Bunoe bak lôn duek nyan ka rot teungeut lôn. Hana teungeut simalam, siuroe simalam gara-gara kupi limpap nyan. 10 ribèe kamoe aneuk muda Aceh han jeuet duek lam keudè, keucuali aneuk muda kriet. Iduek imusoe boh tèe bang saboh keudè lam kriet duek. Ieu nyang na tong lam tong iduek. Pakon? Ya ti tamong ngon. Pruh itamong ngon. Han tapeutaba hana mangat. Itanyoe tapeutaba keu mamèh, ijih kon keu mamèh saka-saka nyang uet. Ban tadeng bak jih ka jép, kujép seuôt ma keuh. Péng 10 ribèe. Lakèe aju, ikheun lom, boh kupi susu bang saboh. Ma keuh lom. Uroe takheun cok KTP kah, ka jép kah untang kèe kuak woe. Itanyoe watèe taneuk jép jih kupi susu lom. Hana ka kureueng aja that jih. Bagaimana neupeugah tanyoe pih biasa ngon jih? Maka 10 ribèe hana yum. Tapi ci deungoe lôn peugah, neucok péng 10 ribèe neubloe silop Swallow. Di saat silop Swallow nyan soe sôk? Soe tukang sôk Swallow nyan? Abu Paya Pasi sôk. Abu Kuta Krueng sôk. Abu Lhok Nibong sôk silop Swallow. Meuhai yum Swallow nyan. Meuhai. Geujak Abu rumoh nyan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Abu." Abu langkah u dalam. Gét. Geusôk silop Abu. Nyan cit ka na ureueng jak likot, jak cuci jik silop. Peutamong likot pintoe jak peuduek. Bèk gadôh silop Abu, bèk ibloh lé gob. Meunyoe ujeuen cit bagah-bagah ipinah bèk bulut. Nyan. Silop Swallow nyan. Meuyum pakon ureueng sôk mulia. Tapi ci bloe teuk silop Swallow nyan sôk geutanyoe di Alu Beurawe hana pre gadôh meulasang. Hai takira lé gadôh. Mugreb tabloe, mugreb gadôh. Tabloe isya, isya pih gadôh lom. Nyang ka lheueh tatuléh bak silop. Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri nyan, nyang gadôh. CCTV cok. Hana gadôh silop, gadôh lumbôi. Watèe tabloe lumbôi 12, watèe tawoe ka lumbôi sikureueng. Iteumeung cu lumbôi dua boh. Meunyan nyan siblah gadôh. Watèe tawoe ka siblah sapeue teuh. Siblah Swallow tapak kreueh taloe keundo. Saboh teuk silop Jepang tapak kreueh taloe ceukang. Nah, pakon gadôh, tanyoe sôk hana mulia. Keunoe neueu lom bak kamoe agam. Lakèe meu'ah, Bu. Tupi nyang na bak ulèe kamoe agam nyan, nyan tupi bak ureueng agam nyan, padum yum tupi nyan? Abéh meuhai 50 ribèe. Meunyan nyan cit 20 ribèe ku. 20 ribèe. Ilôn kan, hana payah bloe tupi tu hambi. Di daerah Teupin Punti nyan na ureueng peugah-peugah tupi, asai ka hana tupi lôn piôh ju bagai nyan, duek-duek peugah haba dua krek ka lheueh na tupi lhèe boh droe ku. Hana pre kujak bagai nyan. Sai ka trok keunan tupi teungku ka jeuet kantô nyang ka muboh seutui gét lôn peugah. Maba tapre peue payah. Ha, nyoe ramé ngon. Tupi nyan 50 ribèe saboh. Tapi soe tukang sôk topi nyan? Di saat topi nyoe teungku nyang sôk Abu Manan Blang Jruen. Nyang sôk topi nyoe Abu Kuta Krueng, meuhai yum topi nyan. Geusut tupi Abu plak geuteungoh geuseumeubeuet geupeuduek dikeue teungku nyan hana tajeuet lewat nyoe rakeue geuh nyan. Watèe taneuk lewat deungon tupi nyan meunoe payah tawét teungku, lagèe tawét Ka'bah meunoe. Lagèe ureueng jak tawaf. Pakon na tupi Abu ikeue. Tapi tabeudôh topi nyan tabloe lé geutanyoe, Teungku, tasôk lé geutanyoe. Watée tasôk lé geutanyoe lam keudè kupi taduek. Nonton bola poh 3 malam. Itamong ngon meusigoe ikhop ngon topi, Teungku. Bak ulée aju puam ilata, cingke, nonton bola, hi, topi-topi u luwa. Meunyoe meunan cit neukalon, meunyoe meusangkot ngon ureuëng mulia, geupeumulia lé Allah. Nabi Muhammad trok bak silop mulia. Silop Nabi mulia. Na tom deungoe rah ku cerita keu silop? Gohlom. Nabi Musa bak saboh watée, Teungku, geuneuk tamong lam masjid. Meunyoe jinoe Masjidil Aqsa, Masjid Aqsa, Baitul Maqdis di Palestina. Di saat Nabi Musa watée geuneuk tamong lam masjid, Teungku, geubeuet gaki, plak geubeuet gaki, silop bak gaki. Allah neukheun bak Nabi Musa, karena Allah neupeugah haba langsong ngon Nabi Musa. Wa kallamallahu Musa taklima. Musa, suet silop. Bék peutamong silop lam masjid. Meubruh geusuet silop Nabi Musa, ya geuh. Geusuet silop. Bék peutamong silop lam masjid, karena leubeh mulia masjid ngon silop gata. Itu Nabi Musa. Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj geuék u laôt droeneuh. Iji meunyoe han jeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt ilée. Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj geuék u langét. Langét ngon bumoe soe mulia? Leubeh gét, 10 goe leubeh mulia langét. Pakon mulia langét? Ci neukalon. Najih ubena najih na teuh rhueng bumoe nyoe. Najih nyang paleng rayeuk, najis beurat, itulah anjing dan babi ateueh bumoe. Bangke ubena bangke ateueh bumoe nyoe. Maksiet ubena maksiet, ureuëng meuupat ateueh rhueng bumoe nyoe. Ureuëng meuzina ateueh rhueng bumoe nyoe. Ureuëng durhaka ngon ma ateueh rhueng bumoe nyoe. Ureuëng priek Quran ateueh rhueng bumoe nyoe. Agen ganja ateueh rhueng bumoe nyoe, teumasok agen sabu-sabu. Maka hantom tadeungoe peugah lé polisi, "Capek kita kejar agen sabu-sabu itu, lolos dia, naik ke langit." Hana anji u langét. Di langét nyan, maka Amerika sampoe uroe nyoe, nyoe teungoh muprang ngon Iran. Sampoe uroe nyoe lam ulée awaknyan u langét nyan. Tapi mereka hanya bisa tembus sampai ke bulan. Hanji u langét. Pakon? Karena Allah geubatasi langét hanya untuk makhluk-makhluk yang mulia. Nabi Isa mulia, maka wa rafa'a fihi Isa. Nabi Isa geupeuduek u langét. Nabi Idris mulia, maka Nabi Idris bak langét keupeuet keudeh. Nabi Adam mulia, maka Nabi Adam na u langét geupeuduek. Watée Isra Mi'raj Nabi kalon. Nabi Musa meureumpok i langét, Nabi Ibrahim meureumpok i langét, Nabi Harun meureumpok. Tapi yang bisa tembus sampai tujuh lapis langit, cuma satu manusia yang paling mulia di bumi ini. Itulah Nabi Muhammad. Di langét nyan, Teungku, malaikat, malaikat itu la ya'sunallah, tidak pernah maksiat kepada Allah. Malaikat, Teungku, peureuseh lagée makhluk pakai remote. Nyan tuah makhluk pakai remote. Neucok kipah angén saboh neubloe, Teungku, neuculok cok bak bintéh, lheueh udeb listrik, neucok remote neuteugon. Pap, neuteugon remote, udeb. Seulama gohlom neupeulon ka sabé udeb kipah angén nyan, keucuali ka iteubiet asab, maté listrik. Neuteugon beumeuhapit-hapit, ka keumeuhapit-hapit kipah angén nyan. Neuteugon beuteudong, ka keuteudong. Artinya menurut pengaturan. Malaikat lagée nyan. Jadi malaikat nyang na di langét ban tujoh lapéh langét nyan menurut perintah Allah. Fasjudu, sujud, sujud, sujud. Nyan hana beudôh-beudôh, Teungku. Pajan beudôh? Hana beudôh seulama hana geuyue beudôh lé Allah. Kon sithon dua thon, kon 1000 thon 2000 thon, Teungku, ka keuh lagée nyan jeuet sabé-sabé. Keucuali Allah geukheun beudôh, ka keuh dang, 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 dang. Ya, meunan, malaikat. Beda ngon geutanyoe di Alu Beurawe. Uroe raya tabeudôh tajak u meuseujid kareuna uroe raya ramé. Teungku, u luwa leueng dika dang ti likot nyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Watée rukuk, Allahu Akbar, Allah, sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Deuh tadeungoe pakon sumik. Paih watée sujud, pluk maté listrik. Di ureuëng likot kiban posisi. Aku ka geusujud, geudeungoe su pian deuh. Peue ka beudôh peue lom. Na nyang geucunggok, bacut-bacut, ngon ikeue sujud, geusujud lom. Ha. Padahai ka bateue seumayang nyan. Meusti ka lheueh geubeudôh geujak sujud lom bateue nyan. Nyan, ka lheueh. Nyan. Kecuali hana jih lom kan, tapi meunyoe ka geubeudôh ka meujih, ka berpakaian dengan fardu, nyang geujak sujud lom bateue meutamah rukon teuh. Bukai lé, ci neukalon nyang ban manusia, tapi malaikat tidak demikian. Maka Nabi tanyoe geuék u langét. Watée geuék u langét, langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, langét keunam, langét keutujôh, nyan silop hana sut-sut. Silop Nabi hana sut-sut. Watée trok bak langét keutujôh na aras. Na loh, na kalam, na bak kayée raya sibak nyang namanya Sidratul Muntaha. Indaha Jannatul Ma'wa, di sampingnya ada syurga Jannatul Ma'wa. Na syurga, berarti syurga i langét. Watée Nabi geuneuk ék bak trok bak aras nyan, Nabi teuingat geudan di sana ada malaikat yang namanya malaikat muqarrabun. Malaikat nyang toe ngon Allah. Nabi tanyoe teuingat geuh nyoe teumpat mulia nyoe, aras nyoe teumpat mulia. Maka di saat Nabi watée geuneuk bloh bak aras nyan geusuet silop. Geusuet silop. Tapi di saat geusuet silop, Allah neukheun bak Nabi, "Muhammad, jangan buka sendalmu." Bék suet silop. Gila aras ngon silop gata, bloh aras nyan ngon silop gata. Leubeh mulia ata yup tapak gaki gata ngon aras nyan. Laulaka, laulaka, lama khalaqtu asya. Seandainya bukan karena engkau, ya Muhammad, tidak akan pernah ada aras dan kursi sapeue tan. Cit wab na kah Muhammad gila. Maka ci neukalon teuh, ngon nabi laén, ngon nabi laén, bék ngon tanyoe, ngon nabi laén mantong leubeh mulia silop Nabi Muhammad. Pakon? Silop Nabi Muhammad ngon Allah meureumpok. Nabi laén keu Nabi Musa peugah haba ngon Allah, hana kalon Allah. Tapi silop Nabi Muhammad meureumpok ngon Allah. Silop tanyoe nungku meungon ma aneuk miet rumoh item meureumpok. Nyan neukalon. Na tom neueu silop Nabi Muhammad. Meunyoe neuneuk kalon, neupudeb HP, neutuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Atau meunyoe hana HP, neukalon bak tupi ureueng agam, keunan tupi putéh-putéh, ya. Keunan gamba watée peugah tincu meunoe lagée gamba, teuta-eu lagée kosen masjid meunan. Nyang keu gamba silop Nabi Muhammad, maka peuduek bak ulée. Keupeue tapeuduek bak ulée? Karena ulée nyoe aras, ra'sun kepala, aras artinya tempat yang tinggi. Jadi tempat nyang manyang bak tanyoe, ulée tanyoe. Walaupun tanyoe na ulée laén di miyueb. Maksud lôn nyan ulée teuôt, bék salah. Nyang khém raya nyan peungalaman that. Maka ulée nyang manyang nyang tamaksud kon ulée teuôt, maka peuduek wateuh gamba silop Nabi Muhammad. Pakon? Bak langét nyang keutujôh bak aras, di sana pun ada sendal Nabi Muhammad, geugila lé Nabi Muhammad. Nyan kelebihan Nabi Muhammad. Lagu saboh nyoe ada aku hana lagak lôn kheun. Lagu jameun hana musoh peungarang, viral, jameun viral lagu nyoe. Ureueng teuga yue nangis keu lagu nyoe, yak muprang keu lagu nyoe. Le lagu nyoe cit mangat, ada ureueng tuha nyoe takheun, deungoe, cit neukalon bah. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Cit kana ureueng tu, kaméng. Meujampu mirah. Gajah. Sebab lagu droe. Ijek lé ureueng. Lagée tanyoe kan beuklam lôn tuan di Banda Aceh. Bak Masjid Lam Nyong, keunan bak tutoe Masjid Lam Nyong, kan? Na masjid putéh ikheun, Masjid Hasyimiyah. Rupanya nyan bak rumoh i sampéng nyan si pageue, nyan rumoh Teungku Nyak Arif. Rumoh Teungku Nyak Arif pahlawan nasional. Ci neukalon teuk, tanyoe pahlawan Aceh sendiri hana tatusoe. Hana tatusoe tanyoe. Tapi meunyoe pahlawan gob takeunang. Hari Kartini. Ibu-ibu watée Hari Kartini, ibu guru sôk bajée batik. Bapak guru sôk bajée batik, Hari Kartini. Kenapa kita peringati Hari Kartini? Hari Pahlawan Nasional. Padahai tanyoe pahlawan droe teuh dum. Cut Nyak Dhien Teungku Uma tanyoe. Panglima Polem, Cut Meutia, Malahayati, teumasok Nyak Arif. Nah. Ya kan? Tapi hantom takeunang teuh. Teungku Umar, padahai Teungku Umar Johan Pahlawan, pahlawan nasional yang luar biasa terkenal. Cut Nyak Dien. Hanya ituléh, sineukala ituléh watée tajak i Langsa ituléh Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dien. Di Medan Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dien. Jakarta Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dien. Di Meulaboh Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dien. Banda Aceh Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dien. Bak jalan ituléh, sang-sang Teungku Umar ngon Cut Nyak Dien kan bagian PU barokon peugah-peugah jalan. Antang buet-buet geujak plé-plé aspal. Hanya dub nan ikeunang. Tapi hari Kartini ka purno lagu rumoh sikula ka aneuk miet. Ibu kita Kartini, ibu kita Kartini. Iwoe rumoh Khadijah mak ikon Kartini. Ilham dayah ureueng Aceh. Ata droe teutuo, tagob teuingat. Nyang keu meunan. Ya kan? Ka meunyoe meunan cit neukalon teuh, nan Muhammad mulia, mulia nan Muhammad. Dubna mulia nan Muhammad, beu teuk lôn peugah. Nabi yang pertama geuciptakan lé Allah Nabi Adam. Ya kan? Nabi Adam. Watée lheueh neuciptakan Nabi Adam lé Allah Taala, neupeugét Siti Hawa. Dudoe Allah Taala neukheun bak malaikat, "Wahai malaikat." "Ada apa ya Allah?" "Fasjudu li Adama." Sujud untuk Adam. Ubena malaikat sujud mandum. Meusidroe hana tinggai, mandum sujud. Illa iblis. Kecuali nyang hana sujud iblis. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Iblis enggan dan takabur, maka dia termasuk daripada golongan makhluk yang kufur kepada Allah. Geutanyong lé Allah Taala bak Iblih, "Iblih, pakon hana kasujud keu Adam?" Ijaweueb lé Iblih, "Ya Allah, Nabi Adam neupeugét bak tanoh, lôn neupeugét bak apui, ka leubeh mulia lôn ngon Adam, keupeue ka sujud keu jih?" Rupanya sifat Iblis merasa diri lebih mulia. Maka meunyoe na sifeuet nyoe bak tanyoe Teungku, nyan keuh Iblih. Sidroe teungku meurasa nyoe lôn mulia, sicom jaroe hana ka balek-balek ka eu keuh. Iblih nyan. Man teungku, teungku Iblih. Merasa diri lebih mulia daripada orang la, ya. Iblih nyang keu nyan sifeuet. Rupanya karena han item sujud keu Nabi Adam, geukheun lé Allah Taala, "Meunyoe meunan Iblih mulai saah nyoe, detik nyoe kah kukutok," kheun Allah. Meuklik di Iblih. Jiklik Iblih Teungku rab beureutoh langét. Raya that-that iklik. Iblih nyoe na padum boh teumpat iklik nyang raya that-that, masuk lahé Nabi Muhammad dan terakhir watée treun surat Fatihah, hukôb raya iklik Iblih. Rupanya watée teungoh iklik, teuingat Iblih, "Nyoe geukutok lôn lé Allah cit gara-gara Adam. Meunyoe meunan lôn ka meuramah, Adam beumeuramah." Ya, ka Iblih lom neukalon. Rupanya sidroe ureuëng teuka meuramah gob, teuka meuramah droe, beumeuramah gob, nyan Iblih cit. Meusidroe teuka lam peunjara, bui tamong gob-gob lam peunjara. Contoh meunoe neueu beuh, nyang model meuramah. Sidroe aneuk miet muda nyang na di Alue Beurawe, bloe HP Teungku. Teuh malam ijak teuh, lam seupôt ijak. Sira iteugon na, WA, wateuh, nguyup ya trek, sampéng, ikhém lé keura. Ijak, ijak aju Teungku lam seupôt. Meubloe teuh ék keubeue, keunan. Blom lah ék keubeue, baik keu, ama, geuilhôh teuh. Walah, ék keubeue keu. Ijak aju bak naleueng sampoe. Watée sampoe ureuëng laén teungoh ijak Teungku, icok HP ilhôh, ilhôh teuh ék keubeue. Kon ilhôh nyan ipeuingat gob bék meubloe ék keubeue kon, ipreh tho lom rot keunan. Na ureuëng meugeujak breuek meusidroe bam reubah ikira dua. Brum reubah lom lhée. Prak rot lom peuet. Sampai bak keutujoh ikheun ban tujoh teuh buta. Rupanya seunang até teuh meuramah gob. Nya Iblih. Rupanya Iblih Teungku teuingat, nyoe Adam beumeuramah kiban cara. Maka iteumé jak deungon tu, geupeugah lé Allah bak Nabi Adam, "Adam, pajoh ju peue nyang heuet, tapi nyoe boh kayèe nyoe bèk pajoh." Na sibak bak kayèe geubri pajoh boh lé Allah. Teuingat Iblih, "Ka paih dah. Nyang keu nyan ju tameuramah." Meurayu tu Nabi Adam, meurayu Nabi Adam beugeupajoh boh kayèe nyan. Singkat cerita, Nabi Adam pajoh iboh nan boh kayèe khuldi. Adam pajoh, Siti Hawa pajoh. Watèe pajoh, meuteusut di pakaian syeuruga. Teusut kulah kuah kama bak ulèe teusut. Watèe teusut, teulhon Nabi Adam ngon Siti Hawa. Malèe. Geubeudôh jak cok ôn kayèe syeuruga geupeugöt ngon tôb aurat. Malèe that-that Nabi Adam keu Allah. Iblih nyoe pun grôp-grôp nyan cok ngon meuramah. Rupanya hikmah nyang paleng rayeuk, gara-gara Nabi Adam neupajoh boh kayèe nyan, Allah geupeugöt peubuet do-do droe. Donya. Allah geupeugöt donya, watèe geupeugöt donya, geucok Nabi Adam ngon Siti Hawa, geupeutreun u donya. Iblih geupeutreun cit. Watèe treun Iblih keunoe u donya, nan tuho jak Iblih phon? U laôt. U laôt ijak Iblih. Nyang keujeuet Iblih u laôt ijak, nyang keujeuet awak jak u laôt, meu Iblih bacut. Ilèe na ureueng jak u laôt lam kawan. Ureueng nyang ipusong, nyang jak peugah, nyang seumpom geulang ie dah, weh. Pakon lôn peugah meu Iblih, sineuk kon mandum, tapi keubanyakan lah ya. Nyan laôt teumpat maksiet mandum. Ureueng tinggai seumayang di laôt. Hana seumayang ureueng jak u laôt, kok jai hana seumayang. Teukeudi na dua droe teungku, na ureueng meuribèe dua droe ureueng seumayang. Tapi i darat ramé ureueng seumayang. Pakon Allah hana geupeutreun bala walu beurawe, ramé ureueng seumayang. Ramé ureueng seumayang. Na ureueng hana geuseumayang, tapi meusapat ngon ureueng seumayang. Gara-gara na ureueng seumayang, takeuneuk peutreun bala, awak hana seumayang, lam kawan ureueng seumayang ijak. Nyan lagèe malam nyoe teungku. Nyoe jak mandum bak dakwah nyoe keu rahmat that. Tapi na ureueng malam nyoe geujak bak dakwah, ka geujak deungoe dakwah, jak meukat balon. Pokok jih karoh lam kawan nyan. Meukat kacang, meukat jagong, karoh ju keunan. Igat nyan kon jih, kon niet lagèe apa tan kui meupeugah pun, taniet i rumoh jak bak dakwah. Igat nyan geuniet cit, jak meukat. Kon niet deungon dakwah. Tapi karoh lam kawan nyan. Ya, maka meutheun deuh. Tanyoe ureueng hana seumayang, roh lam kawan ureueng seumayang, meutheun lé bala. Teugeuneuh peutheun bala itu, keunan ka plueng. Cikana meulasah. Lam tuboh dum hana seumayang. Tapi na ureueng lam gampông, "Ya Allah, padub hana neupeujaweueb bala." Geutueng doa ureueng nyan lé Allah, ka geuda bala ureueng laén. Tapi laôt niet ureueng seumayang. Dum tinggai seumayang. Buleuen puasa nunggu. Oh, meunan bagi geuda bak TPI nyang meunan ibloh lam bot, lagèe ipeugah meunoe bak puasa. Puasa, dadah. Buka aurat cukup teuga i laôt. I laôt. Tanyoe i darat teungku meusti tabeudôh tajak ngon motong Medan tajak u Banda. Sakét pruet, watèe sakét pruet peudong bak supir. Ka peudong bak masjid boh siat. Ipeudong bak masjid, ikot seumayang sunat, nyoe tuh. Tapi bak WC dia tuh. Ka peudong bak galon boh, ikot iboh minyeuk, dia tak keubah. Ah, watèe tatoh ék lam WC sidroe teuh hana soe. Ureueng lam bot i laôt, na galon i laôt? Hana, na masjid leubeh lom. Man sakét ék pat itu. Hana WC, droeneuh tong neujak. Keucuali kapai feri, kapai rayeuk. Tapi meunyoe gét bot tanyoe hana WC. Pat situ ék. Itu ilmu nyoe ini itu. Ipeusapat punggong jih ngon punggong bot. Tapi dia punggong ni. Ini aja. Ureueng laén hai ploh droe nyan. Duek biasa. Teungoh geupajoh bui di tu, keu geudeh lam adat barôh nyan keunoe geuh nyan. Kan beuteh droe ni, nyoe kan lé peujak laôt. Kan tahu gak? Inan jeuet tu. Sui luweue duek ju biasa mantong. Di ureueng laén geukalon, dua boh jibri. Di ureueng toh nyan pih meurasa, ah, lah ata jih ngon ata kèe, saban cit. Nyang meunan, buka aurat dosa rayeuk. Tinggai seumayang dosa rayeuk, maka ubena dosa-dosa rayeuk meusapat i laôt. Uroe nyoe meunyoe neueu i laôt, teungku i laôt nyan awak bot nyan, hana patéh cit neujak, imeujudi i laôt. Ipeuék batèe, imeu'en batèe, apui-apui, ipeuék ôn truk, imeu'en ôn truk. Hai kon mandum bèk salah. Tapi keubanyakan lagèe nyan. Maka teuwoe laôt ka hana péng, hana péng. Weuek le, tapi meujudi deh. Nyan meunan. Maka hadirin yang berbahagia, Iblih meunan itreun u donya u laôt ijak. Jak peugah keu bak eungkôt, "Eungkôt, Nabi Adam ka meuramah. Nabi Adam ka geulaknat lé Allah, ka geumurka lé Allah. Adam ka ipajoh larangan Allah. Nyang geutam lé Allah ka ipeubuet lé Adam." Bai deungoe lé eungkôt, "Eungkôt miak peugah dok gata eungkôt." Eungkôt ipeugah, "Oh, cepat hai informasi rata ju eungkôt." Ka jai-jai laju peugah-peugah, ju peugah keu Nabi Adam. Geuteupeue lé Allah, "Oh, peugah keu gam." Maka geucok bak eungkôt nyoe lé Allah, cit teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Geucok lidah eungkôt geupinah lé Allah. Nyang keujeuet ubena makhluk Tuhan nyang hana lidah eungkôt. Binatang laén mandum na lidah. Uleue teungku cukôp bahaya, cok gob lidah meucabeueng. Kaméng-kaméng na lidah. Keubeue ubé tilok swallow lidah. Ubé raya lidah. Leumo ubé raya lidah. Mandum na lidah. Tapi eungkôt hana lidah. Hana patéh singoh beungoh neujak keunan bak pajak, neukheun kabi eungkôt surée saboh nyang na lidah beuh. Nyan maté awak mita han tu. Pakon geupinah lidah bak eungkôt? Tukang meuupat. Nyang keujeuet ureuëng nyang galak meuupat di akhirat geupinah lidah lé Allah. Geupinah lidah di akhirat. Mai donya, i donya lidah nyang kana geupeukreueh. Pajan geupeukreueh? Watée maté. Keunan jai keu lagu bunoe. Na ipeugah bunoe paléh-paléh uleue beunteung. Nyan lagu nyan payah balek bacut jinoe. Meunyoe jameun paléh-paléh uleue beunteung bak meukaleueng han jilangga. Paléh-paléh akai ureuëng han jijeuet kheun keu ula. Uroe nyoe kon, paléh-paléh uleue beunteung bak meukaleueng han jilangga. Cukôp paléh akai ureuëng bak ijeuet kheun keu ulama. Kon han ijeuet, ikheun. Lagée bunoe ipeugah keunan awak nyang awak laweueng tinggai di Kanada. Nyoe ureuëng di Alue Beurawe nyoe pih golom teuntée han geujeuet kheun. Teuma pakon han tajeuet kheun ulama? Ulama macam cocok ngon tanyoe. Tapi di saat ulama hana cocok lagée pikeran tanyoe, sabab tanyoe meunoe, ulama beugeuseutôt tanyoe, kon tanyoe seutôt ulama. Bak watée ka hana paih ngon ulama, ka mulai tina ulama. Ulama, contoh. Watée pemilu baroesa keuneuk piléh presiden Jokowi ngon Prabowo. Nyan ulama Aceh kan na macam-macam. Na nyang piléh Prabowo, na nyang piléh Jokowi. Tapi beudôh Waled Nu di Samalanga geuab kampanye keu Jokowi nangku. Iteunak Waled Nu meukeubah-keubah iteubiet super busa laba. Pakon hana cocok ngon heuet jih. Iji beulagée heuet jih. Nya, tantang ata jih piléh ka beutôi that-that, ata ulama hana beutôi. Nya, ni akai tanyoe uroe nyoe. Ban hana cocok tanyoe pikiran tanyoe ngon ulama, ka hana beutôi ulama, padahai tanyoe hana beutôi. Maka hadirin yang berbahagia, ka nyang yo teuh ureuëng galak meuupat watée maté geupeukreueh lidah. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teuthét lidah, iteubiet su lam babah. Oh. Geutôi Teungku Imum peue, oh, ma kok. Kan maté bai leumpap hai beu juga. La ilaha illallah. Oh. Beutôi Teungku Imum, oh, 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 ka bunoe ka. Jadi maté peuhan kèe, oh, undang, undang, oh, bukèk, oh. Geupeukreueh lidah, tapi nyang paleng ngeuri di akhirat geupinah, ha, ini contoh. Maka Nabi Allah Adam geupeutreun lé Allah bak teumpat nyang su'um meugudum-gudum, hana timoh musibah bak kayèe, hana timoh meusineuk naleueng. Bak geupeutreun Nabi Adam nyan geuboh nan India. Siti Hawa bak sagoe donya blah radeh Jeddah. Sebenarnya kon Jeddah, Jiddah. Jiddon nenek laki-laki, Jiddatun nenek perempuan. Meuhi meukreng bacut, bang. Agak na storing bacut. Ka, rupanya meunan treun Nabi Adam. Ban geutreun Nabi Adam u donya, geuklik Nabi Adam. Un, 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 un. Pakon geuklik? Teuingat keu masalah pajoh boh khuldi, dosa, bak geuanggap droe dosa, padahai bak Allah hana dosa adanya. Nabi nyoe kan maksum, bukan? Maksum artinya hana meulabô ngon dosa. Nabi Adam saja menganggap dirinya dosa, tapi Allah geupeugah keu seubab nyan, keu seubab keu geutanyoe contoh. Rupanya Nabi Adam geuklik sabe-sabe un, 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 un. Dubna treb. Na peundapat ribèe lhèe reutôh thôn geuklik Nabi Adam. Ie mata Nabi Adam ka jeuet lagèe krueng nunggu. Rupanya bak ie mata Nabi Adam nyan timoh bak kayèe dua macam. Nyang peurtama pohon kayu manis, kulét manéh. Nyang keudua bungong lawang. Nyan jeuet bak ie mata Nabi Adam. Sehingga Nabi Adam geuklik sabe-sabe nunggu, ibeudôh binatang jak jieb ie mata Nabi Adam. Watèe ka jeuet binatang, watèe jieb mangat that-that. Mangat that-that. Rupanya watèe mangat nyan ipeugah sabe-sabe binatang, "Hai mangat that ie nyoe, leumak that." Geudeungoe lé Nabi Adam, malèe Nabi Adam. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, ada apa Adam? Binatang nyoe ka jép-jép lôn, ya Allah." "Pakon jép-jép?" "Ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Beutôi nyan, kon jép-jép." Malah leubeh nikmat, leubeh mangat, leubeh leuzat di sisi lôn kheun Allah daripada bak jih. Ya, ie mata ureuëng nyang klik teuingat keu dau. Ya, itulah kelebihan umat Muhammad, geuboh mata, bak mata na ie. Ie mata umat Muhammad leubeh luar biasa. Kehebatannya bisa mematikan api neraka, ipeuleueh api neraka. Ie mata teuingat keu dosa. Tapi payah iteubiet nyan. Hana patéh ci neuwoe u rumoh nyoe reutak nyoe, tapeuleueh lampu-lampu teuingat keu dosa 15 menit, ci kon teuklik teukhem. Ban teuingat, ha, ha, ha. Geutanyong lé peurumoh, "Keupeue rot neukhem raya that?" Tuhan teuke buta, watée meucewek dua tu nyang kulét geutarek keu lam lueng keunan. Geukhem peurumoh. Iya, tak pakai dah khem bak muka mak liwa dah bak kawat. Ingat keu dosa teukhem. Beuteuingat keu dosa beuteuklik. Ci neuduek neutés sigoe mi, watée teungoh-teungoh malam, malam Jumat, malam uroe raya, neuklik meunoe neuingat keu dosa. Ya Allah. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Peuampon dosa lôn, ya Allah. Lôn peunoh deungon dosa, ya Allah. Dosa lôn nyang paleng rayeuk, ya Allah, watée gadih kujameun hana kujak beuet, ya Allah. Kutinggai beuet kujak sikula. Tarkut ta'allum ismun kabir. Tinggai beuet dosa rayeuk, ya Allah. Itu dosaku yang pertama. Ya Allah. Nyang keudua, ya Allah, seumayang asa kok le tinggai. Sabab watée nyan kujak kuliah bak Cek Kala, ya Allah. Tamong 2:30, woe 6:30, hana kuseumayang asa, ya Allah. Takeuneuk seumayang, pakai pajoh bakso lé awak nyan. Han kupajoh, ya Allah, itraktir. Oh, Tuhan. Yoh gadih-gadih lôn, ya Allah, hana kutôp ulée watée nyan, ôk kurebonding. Ilôn peue-peue nyang ipeubuet lé gob, kupeubuet lé lôn, ya Allah. Igob iboh kawat igoe, lôn kuboh kawat igoe, ya Allah. Bak droeneuh kupeugah, ya Allah, 5 juta kuboh kawat igoe, ya Allah. Kubloe kawat 5 juta kupageue babah. Ayah lôn geubloe kawat 5 juta geupageue lampôh. Oh Tuhan. Yoh gadih-gadih kutok teuleue geutat-geutat that, ya Allah. Han kutok. Teuka gob tok ro ya bagoe. Nyoe bak droeneuh kupeugah, ya Allah. Na nyang pernah kutok cukôp geutat. Ukuran geutat, ya Allah, kutok geutat hai teubiet. Kon hai teubiet, ya Allah, hai tuho teubiet. Oh Tuhan. Dosa lôn ngon ayah ngon ma ku cukôp raya, ya Allah, ék kubayeue, ya Allah. Dosa nyang paleng rayeuk, ya Allah, seuteulah ku meukawen. Seuring that-that ku beuteunak lakoe, ya Allah. Nan tu'oh lé beuteunak. Teumeunak. Maka peuneukheun beuteunak, sabab ka le goe. Jadi meunyoe sigoe teumeunak, aku meunyoe ka le goe beuteunak. Lagée ureuëng peulara manok, meunyoe manok saboh kheun memelihara ayam, tapi watée ka le geukheun beuteunak ayam. Toh na pre-pre that meureumpok lakoe-lakoe bangai. Tinggi-tinggi, idiot, goblok. Tapi sapeue kheun lakoe? Sidroe ureuëng inong watée geukheun keu lakoe bangai, sebenarnya soe nyang bangai? Ci neuseumiké. Peurumoh. Man lakoe hana geuseuôt. Idroeneuh lakoe bék tinggi-tinggi jeuet keu lakoe. Watée ikheun lé peurumoh, lakoe bangai. Geuseuôt ka teupeue keu bangai, keupeue ka tueng. Di lakoe tinggi-tinggi. Watée geukheun lé peurumoh, lakoe bangai. Dam deh taseuôt. Memang boh na miet jeuet keu lakoe. Ku bangai, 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 bangai. Na peureulée memang boh tu. Bukai deh. Nyawa lagi deh. Oh, nyawa lôn ka jula. Abdul Somad, Abu Nomo kai piôh. Abdul Somad 60 menit peugah haba. 50 juta yôh péng Abdul Wahid meukuboh-kuboh ya bah. Kayaknya betul buku minyeuk moto nanti. Bukai deh. Ka. Rupanya nunggu nyan, ingat keu desya. Maka Nabi Adam bak ingat keu desya. Maka meusti teukeudi lagèe bunoe kubrum ru ie mata. Ie mata nyoe geutampong lé malaikat, watèe singoh lam nuraka geucok brum geupreuek ateueh ureueng nyan. Nyan keunong bak muka neupiak bak dada, meusab-sab lam gaki. Maté apui nuraka, tapi payah. Na ureueng inong alu beurawé ubé raya geuklik malam uroe raya, tapi kon nyan masalah, sampai geucik-geucik payah jak rumoh geuh nyan. Geugrôp-grôp geuklik, ya. Lakoe paléh. Taloe takue kèe geupeubloe inong laén geubah. Masalah lakoe meukawen laén. Nyan ie mata nyan geutampong cit lé malaikat. Tapi watèe geupreuek lam nuraka, lagèe geupreuek pertama. Apui-apui laén ngon mandum ija. Maka payah. Nabi Adam nunggu teuingat geuh, lheueh geuklik-klik ka lhèe reutôh thôn, teuingat geuh bupu taklik babah thôn. Meutingat keu Siti Hawa. Nyoe meunan bah keu Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam meugeujak. Mampu su Teungku? Su tepak. Meuraya that keu su tepak Nabi Adam. Nabi Adam raya panyang, ureueng raya, aki raya. Masa su tepak biôh na mungkin. Ho keu geujak, u barat. Keudeh u barat keuh. Menurut informasi, tanyoe ka lewat Aramiah keunan. Hai maksud jih lôn teumeu piôh hék siat. Sebab tadakwah Teungku, meunyoe di Jawa tadakwah mudah jih, bak TV mangat dakwah Teungku 15 menit peugah haba na reklame. Fat, stop, ustaz, stop reklame. La Segar, minumlah La Segar agar hilang panas dalam. Minumlah Adem Sari. Jijok ureueng geutanyoe tu, jijok cit tanyoe. Wah. Lalu nyang ka habéh nyan, silakan sambung kembali ustaz. Jijok piôh. Nyan, igob ideh Jawa. Inoe ya lu beurawi, peutang ka na peugah reklame. Keudak guru-guru lam blang nyan. Peutang reklame. Aneuk ka keu aju. Lento tapi awak. Taneuk duek na kurusi, hana jeuet duek. Sebab akai ureueng Aceh ka tatu'oh, ban taduek nunggu ipeugah. Tajok seudeukah siteungoh mantong, sebab geuduek kira. Akai ilong ka bunoe ka meukiran bunoe duek, hana jeuet duek. Nyoe deungoe ija. Ha? Kiban? Geuya RBT. Hana ureueng keumarék watèe nyan. Bèk na teumanyong bak dakwah, hana lé dakwah. Ha? Kiban? Nyang intat lagi cit. Meucamat golom na. Iji bak dakwah bèk teumanyong haleue dakwah. Iji meunyoe peureulèe neuteumanyong bak dakwah, neuundang Abdul Somad. Abdul Somad 60 menit peugah haba. Nyan tuléh ju, tanyong ju, peue nyang tanyong, ju Abdul Somad. Nyoe Abdul Wahid. Meunyoe lôn teumanyong cok mik-mik keudroe lôn bak woe. Rumoh di dalam. Neupreh ju keudeh, nyoe meunurot nyoe deungon geujak. Neuéh ju lé, antum nyoe ka trok lôn buka. Buka. Beudôh Nabi Adam bak jak-jak, rupanya trok lah u kota Mekah. Watèe trok kota Mekah, meureumpok bukét manyang saboh. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.